tine lou fia vaai. Afai ua e fuli tua mai, le fiafia ua au ina vaivai. Usu e, e fuli mai lou tua lau pele, o te le tuuna oe. Tau o saosogi o lau fusi ia manatua ai. Usu e, e fuli mai lou tua le pologa tale lava. Afai o lea lau pele ua lava lena. Afai o lea lau pele ua lava lena. Afai o lea lau pele ua lava lena. Usi mai lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu o le taualuga o le galuega o le vaiaso, tala taulogologo, usi maia lau faafofoga. Ua taoto nei le Faamasinoga Maualuga a le atunuu molimau tusitusia faatauto mai nisi o matai ma tagata o le nuu o Leauvaa, ua latou faailoa ai gaoioiga na faaleaga ai a latou meatotino i fanua o lo o latou nofoia, lea o lo o mafua ai le talosaga ua iloilo nei ua le usitaia e alii ma faipule o le afioaga o Afega le poloaiga a le Faamasinoga Sili na poloaiina ai le taofia o le toe faia o nisi galuega i luga o fanua o lo o tulai mai ai se feteenaiga ma le afioaga o Leauvaa. O taualumaga o le mataupu lenei tau faamasinoga i le Aso Tofi o lenei vaiaso, e leai ni molimau a le itu o lo o faasaga i ai moliaga, ma ua avanoa ai loa ona tuuina atu folasaga ma finauga faaletulafono mai loia itu auai. A o le i faia lea vaega o le faamasinoga na muamua fofogaina le talosaga a loia mo Afega, na finau ai e faasee ese le Afioga i le Faamasino Sili mai lona tauaveina o iloiloga o moliaga o le le usitai i le poloaiga. Na iloilo ai foi ma se talosaga mo nisi o matai o Afega o lo o taua suafa i tuuaiga a nisi o aiga o Leauvaa ina ia auai i le iloiloga po o le joinder. O ia talosaga uma e lua ua teena, ma o le a aumai i le faaiuga autu mafuaaga. O tulaga na aliali mai ai ni vevesi i se mataupu tau faamasinoga i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa talu ai nei, lea na auai itu mai le afioaga o Afega, o Leauvaa ma Tuanai. Na oo i ai le finagalo o le Faamasino Sili, le Afioga a Satiusi Mativa Perese. Na saunoa le Afioga i le Faamasino Sili a o le i amatalia iloiloga o moliaga o le le usitai i le poloaiga, a i ai se isi o itu tau faamasinoga e faamanualia le finagalo i ni mau o le a fofogaina, e tatau ona tuua loa le potu faamasino. Ae afai ae aliali mai nisi tulaga o le a faatonu loa leoleo, e ave lena tagata e loka i le potu taofia o le maota faamasino i Mulinuu. Na sologa lelei ma filemu taualumaga o lenei mataupu, lea na auai sui o nuu ma afioaga o lo o aafia i lenei faamasinoga. O le Aso Gafua Asau ua faatulaga e aumai ai se faaiuga, ia ma o se tasi lea o mataupu tau faamasinoga ua taualuga i ai galuega o lenei tausaga a le Faamasinoga Maualuga. Ua i ai nei le filifiliga e suia le Kapeteni o le Pulega o le Lakapi Samoa i le tofiga Ofisa Sili, ma ua tulai mai ai le Tofa Seumanu Douglas Ngau Jan, ma ua sui tulaga i le Susuga a Faleomavaega Vincent Fepuleai, na tauaveina lea tofiga mo le umi e 9 tausaga. E filifilia Seumanu na te tauave le tofiga Ofisa Sili o le Pulega o le Lakapi a Samoa, o lo o galue le Pule po o le General Manager O le tasi o vaega taua i le atinae o le taaloga lakapi, o le High Performance Unit o lo o i Tuanaimato, lea o lo o i ai foi ma le Ofisa Autu o le Lakapi Samoa. O se auaunaga na ia amata tauave mai le tausaga e 2020 peitai ua faailoa e le Lakapi Samoa, o ia o se tamalii ua 15 tausaga o lo tolotoi ma galue i le atinaeina o le taaloga lakapi i Samoa. O agavaa ma tomai ma le poto masani o Seumanu i lana tautua i le taaloga ua faailoa ai e le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le Lakapi Samoa, le Susuga a Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi i se pepa o faamatalaga o Seumanu Douglas Ngau John, o se tasi ua faatuatuaina e le gata o ia o le Taitaifono, a o le toatele o i latou o lo o galulue i totonu o le Pulega o le Taaloga Lakapi i Samoa. Ua molimoli ai foi le faafetai a le Ofisa Sili ua filifilia i le Taitaifono ma le Komiti Faafoe i le tuuina atu o le faatuatuaga na te tauave ai le tofiga aua le atinae manuia o le taaloga mo alo ma fanau o le tatou atunuu. Ua faamaea galuega o lenei tausaga i le tele o auaunaga a le Malo i Matagaluega ma Faalapotopotoga, ia ma o le taimi foi lenei e toe tepa ma silasila ai i tua i le amataga o le savaliga o lenei tausaga i mea na tutupu ma faatino aua le tautuaina o le atunuu aemaise foi o ni masei ma ni faaletonu na aliali mai ai. I le sauniga lotu faafetai ua faaiuina ai galuega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i lenei tausaga, na saunoa ai le Minisita ma momoli le faafetai i itutino eseese o le auaunaga a le soifua maloloina ona o galuega lelei, ae na ia ave ai foi le faamanatu ma le tuualalo i le Pulega faapea le aufaigaluega. O le va nonofo ai o le Matagaluega ma le pitolaau a le au faasalalau, tasi lea o vaega na afea e le Minisita, e mafua ona o se faasalalauga a le Matagaluega na faailoa ai suiga o itula e tatala ai le vaega o gasegase tau savali e pei ona amata i le vaiaso nei e tau atu i le aso 5 o Ianuari o le tausaga fou. O le mafuaaga ona ua toagaogao le aufaigaluega i fomai e pei ona faailoa i le faasalalauga. Ia, pau na o se fautuaga lau Afioga i le CEO, tatau ona i ai lelei se tatou spokesperson i le tatou social media. E tatau foi ona tuu le avanoa a fesiligia tatou, tuu i ai le 5 aso e tapena ai le tatou tali, ia ona toe omai lea e tali i le tatou. E faapena pe a o atu i lou ofisa, e fai sao ai lau faamatalaga i le e alaala mai le failautusi, ia tuu mai mea o lo o manao e tali atu ai. Ia se i maua mai ia i tatou Matagaluega. E le mafai la ona ou taliina pogisa, ou te fesili mai i lau Afioga ma le tatou Matagaluega i Faauluulu ina ia avatu tali ina ia mafai ona tatou tali ai. Ae o le mea lea e i ai, a maua loa se... Ona fai lau tala, e pei e foliga mai a lea le soifua maloloina e leai ni tala o le nusipepa ma tala o news. A ua ou fiafia i lenei taeao, ua alu atu le news atoa o le taeao, ua na o soifua maloloina lava, ae na o mea lelei ia e talatala. Faafetai tele mea lelei ia ua fai. Ia le mamalu o le tatou Matagaluega, ia e le o tatou te le popole ai. Lenei vaitau ua malosi mea lelei, ia e filo lava ma mea leaga leitio foi telai ia le Atua, ia tuu pea ia le titania ma le saito e ola pea, ia o fea le malosi. Ia, ae ou te talitonu e leai ni titania i le tatou Matagaluega, na o saito. A o le, o le agaga o lea e tau momoli atu lau Afioga i le, i le CEO o le tatou Pule Sili, o le taumafai e tatou te galulue faatasi i tulaga o, o le amoina o le avega. Aua e i ai le maitau, tiga ona mafatia se tasi, a o lo o tauave lava ona tiga. E tatau lava ona faatonutonu le tulaga e pei ona i ai, aemaise lava le faaalu i luga o le tatou faasalalauga, i luga o le tatou media. Ia, e tatau lava ona soalaupule lelei, ia, aemaise le i ai o lou finagalo o lau susuga i le Pule Sili, ia, aemaise ia siaki lelei ia tulaga e pei ona i ai. Aua so o se upu lava tatou te faia, ia, e aumai lava e le social media, tiga na sao, ia, ae i ai lava mea sese e aumai ai. Se vaega o le saunoaga a le Minisita o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele, i le sauniga lotu faaiu a le Matagaluega e taualuga ai le auaunaga ma le tautua o lenei tausaga o le a maea. Ua faailoa e le Faatonusili Aoao o le Soifua Maloloina i Lipoti a le Leitio a Niu Sila le faaopoopo pea o tagata i le atunuu e toatele lava i fanau iti ua masalomia le aafia i auga o le faamai o le talevivini lea e toa 95. O le fuainumera lea na faamauina mai le masina o Setema e oo mai i le aso 8 o le masina nei o Tesema. O le 14 o tagata ua faamaonia ua maua i le talevivini, ma e fulisia lava lea i fanau e i lalo o le tausaga le matutua. Ua fautuaina e le Faatonusili o le Soifua Maloloina, le Susuga Aiono Doctor Alec Ekeroma lo tatou atunuu, i latou o lo o foufou malaga mai fafo aua malologa o le faaiuga o le tausaga, aemaise le au matutua ina ia fai o latou tui puipui a o le i malaga mai. Ua mafua lea tulaga ona e le o i ai se tui puipui o le talevivini mo tagata matutua o i ai i le taimi nei i le auaunaga a le Matagaluega. Faaalia e le Faatonusili Aoao o lo o faia fesootaiga i le taimi nei mo le aumaia o le vailaau mo ia tui puipui e ui e le taugofie. O Fepuari o le tausaga fou e tulai ai le Faamasinoga o Tupulaga Talavou po o le Youth Court i Mulinuu. Le tamaitiiti 13 tausaga le matua ua molia e leoleo i le solitulafono o le susunu o vaafagota e tolu na taula i le uafu i Salelologa. Ua faailoa e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina le taunuuga o suesuega i se lipoti a le nusipepa o le Samoa Observer ma ia faailoa ai o Fepuari o le tausaga 2025 e valaau ai le moliaga o le alii talavou. E 11 vaafagota na avatu mai le uafu i Apia ma taula i le uafu i Salelologa se i maea le fono a Malo o le Taupulega ona sa taula le meli tele na nonofo ai tagata o le fono i le uafu tele i Apia. O lea ua faasalalau le faatauese atu o ia vaa e le Pulega o Uafu ma Taulaga i nisi o i ai se manaoga tau pisinisi e faagaoioia ai ia vaa fagota. O le maea o le fono faaletausaga a le Lakapi Samoa ua faailoa ai le filifilia o sui e toatolu o le Komiti Faafoe faapea ai ma le toe tusi aao o le lakapi a le atunuu i le Tofa Namulau'ulu Papali'i Leota Sami Leota na te toe tauave le tofi Pelesitene. O le faalua a'i lea ona filifilia lea tamalii e avea ma Pelesitene. A i le Komiti Faafoe, e toatolu sui fou ua filifilia, o le Tofa Autaga Vaiaso, o le sui o le Iuni Lakapi Faaitumalo mai lo tatou motu i Savaii, o le faletua ia Sifuiva Malaea Lauano, o le sui o Tamaitai i le Komiti Faafoe, ma le Susuga Papali'i John Taimalelagi Afele, o ia o le loia i totonu o le Komiti Faafoe. Ua sui tulaga o ia i le alii loia o Faimalo ma Tumua Matthew Lemisio, ua le o toe filifilia. O isi sui e toalua ua le toe filifilia, o Leatigaga Penny Tofa mai le Iuni a Savaii ma Soonalote Malo Sefo, sa avea ma sui o le Itupa o Tamaitai. Manuia le faaiuga o le vaiaso, soifua. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma oloa e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le cash power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 833 2223 po o le info@pacific40.com. O lena ua mafai ona faafofoga le tatou atunuu i le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa, saunia ma faganatu o le tofa Autagavaia, Tepi Autagavaia, sona faaopoopoga mulimuli foi o lenei vaiaso ma le taualuga ia o tatou tala mai Samoa i lenei foi aso Faraile. Momoli atu ai le faafetai ma le faamalo i le susuga ia Autagavaia, Tepi Autagavaia, ia mo le tuufaatasia o tatou tala mai lava foi le aso Gafua seia paia lona aso Faraile e pei ona i ai lona toe faasalalauina mulimuli i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, tatou taupule i le ola ma le malosi mai le Atua i le tao o le 8 i le taeao o le aso Gafua o le vaiaso a sau o le a faapena ia ona toe maua ai se isi ona faaopoopoga o a tatou tala, mea o lo o tutupu i lau fanua o le tatou atunuu o Samoa faapena ona saunia ma tuufaatasia ia e le tofa Autagavaia Tipi Autagavaia mo le faafofoga mai a le tatou atunuu ia i lenei foi vaega o le afiafi, ia aemaise lava foi i le tele o aso ia ma le tautua o le tofa Autagavaia pei ona i ai lana tautua mo le tuufaatasia o tatou tala mo le faafofoga o le tatou atunuu. Ina ua tulai mai le tatou taimi le wanti lea ua 12 minute o tele itula 7 ou te toe faatalofa ma ofo alofa atu le tatou polokalame i le faafofoga mai o le tatou atunuu. Malo le soifua manuia. Ua tele ina tuutaula le tele o feau ma galuega sa feagai ma le tatou atunuu i lenei vaiaso aemaise o lenei masina faapena foi ma lenei tausaga. Malo le galue, malo le fai o le faiva, malo foi le onosai i feau ma galuega, ia pei ona masani ai. Amuia outou lena ua malolo outou feau ma outou galuega pei ona i ai lenei tausaga, ia ma tulaga pei ona i ai tapenaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, e leai se isi mea, o le matuai fai lelei au malologa faapolofesa i le fale. A faapea na te sauni te fai malaga, ia tapena lelei lau faiga malaga, manuia fuafuaga, manuia foi polokalame le a e alu foi i Samoa e faagasolo, ia ma faataunuu. Ia faapea foi na te alu na lou alu ke relax, ia o le saega o faiga mea. Ioe. Uma atu le pisi i feau ma galuega lenei atunuu, mea nga manaomia e kākou. A la latou i Samoa faaturisi loa foi ma le life ia latou a. Ia ma fai sina o au fuafuaga e te manao fai i totonu o le si o tou aiga, mea sili ma taua o le mea lena. A. Ia ma faamoemoe i le saogalemu o le a faapena ona i ai tatou, ona o la ua fai si palasi o le timuga i Samoa. Ia o se tamai taimi e maua ai sina masele, ia a matuai matautia le timu, ia ona o vaitaimi susū lenei o le tatou atunuu tulata i le Kerisimasi mai le tausaga fou. Talosia, talosia, ia ua ne i ai se matagi, ia po o se afā, ia po o ni vaega faapena ona tutupu i le taimi faapenei o le tatou atunuu. Ae o le lau tatalo ma lau tatalo, tatou tulivae i le Atua, ia maua le tau matagofie mo le tatou atunuu. E faataunuu ai au fuafuaga, aemaise tafaoga a le tatou atunuu pei ona i ai aso fiafia. Ia maua foi lenei taimi ma lenei avanoa, faapena ona feiloai ai ma aiga o nai matua, o se Kerisimasi fiafia lenei nai o tatou matua, o i latou ua agavaa i le sitiseni. Ou te le o iloa po ua i ai nisi ua taunuu mai. Ah. Ae a faapea ua i ai nisi ua taunuu mai i le sitiseni lea ua talia talu ai nei. Oi sole. O le a manaia le tou Kerisimasi ma le toeaina ma le loomatua i lenei tausaga. Ae a faapea o na e faagasolo le processing o pepa ma mea faapena, ia, e oo lava i ai. A, le iloa pe patū atu le tausaga fou ua i inei le sitoe ma le lomiti. Ia, manaia foi la ia o le tou tausaga fou, fai fiafia, tafafao fiafia, talanoa fiafia, a, ae ua mafuta faatasi ia ma le tamā ma le tinā. A faapea foi ngai galo ia te oe na fai ia faagasolo pepa le toeaina ma le lomatua la e agavaa i le mea lena sikisengi lena matou nei, aua te faatamala. Aua te faatamala. Atonu o lau toe galuega lena e fai si ou tamā ma si ou tinā. A, ia, ae le i oo mai le finagalo o le Atua. E le taumasina se isi ma le finagalo o le Atua. A, ae o lau lena. Ioe, le ua tatala mai le avanoa. Pau le mea tatou o le fai o le faagaioi. O le migoi, migoi. Ioe. Ia, a faapea ngae ae, e, ngae fai ou vae a la ua leva ona fia sau le toeaina ma le lomatua le agavaa le mea lea. A, ia, migoi, migoi loa le kami nei. Ua gaogao luga o le auala solo. Ka manava mai lenei aso solo ua manaia loka, a, loka sau le fale pe na o le 10 ea minute noka sau ai le fale lenei aso manaia ua gaogao i i luga o le auala. E moi lava la i ai ia i latou, a o matou na, lea sa faatoa manava galuega. Ia, aemaise la le faaitu lea e i ai matou i i le malae vaalele. Ioe, e malolo uma galuega a la e fai lava galuega a le palagi. Ah, le malolo ai ma si matou ia i le airport. So, e matua faalelogo malie foi lenei mea o le malolo uma tagata. Ah, a la e galulue isi tagata. So, le kafia o la e so. Oi lea, o le viiga lena ma le faafetai i le Atua, ua maea le tele o feau ma galuega. Maua se avanoa e malolo lelei ai, maua se avanoa e faapena ona mafuta ai ma le tinā ma le fanau, aemaise nai matua pei ona i ai. Ia, tulaga pei o taimi fiafia lenei mo tatou. Na i ai lau tala na fai i le po o le Aso Lulu. Aua ne i ai se loimata maligi po se faanoanoa mo nai a tatou aiga i le Kerisimasi lenei. Aua, aua lava, ioe, e mafua lau tala lea mo mea o faalavelave tutupu. Le gata i lou alu ona i le taavale, E le gata i lou oga e la kuki i le ogāumu ae alu e moe. E le gata i le fai o lau sa veuveuga a o la e taele tamaiti i le matafaga. Leai se isi e supervise ina tamaiti. E le gata i le vaega lena, a, ia a o lou le tilotilo lelei i lau driveway, pe le o i ai se tamaitiiti o kokolo atu pe a faapea o la e kokolo le isi a la e le i savali le isi a la e le i malosi le isi, a, nai vaega lena e te tilotilo lelei i ai. A, ia aua foi e te faafinau ma le isi tagata i luga o le auala. Tatou te le iloa, le taimi lenei, ua i ai tagata toatele i latou, aemaise le tupulaga talavou, ua feoai ma auupega i totonu o taavale. O le a lava le vaega e tupu i luga o le auala, vili siki. E o lau tama tu manuvao e le malo, o telefoni la ia siki e le malolo. Ioe, tu manuvao e le ma, e moi lava e moe tu manuvao, ae pe na le 2 i le 3 itula e moe ai. Ioe, a o le telefoni lava ia tu manuvao, 24/7 le mea. Ioe, ia pe ke vili i le 1 1 1, a, ia, fesoasoani sili lena mo oe, ae aua e te faatauina tagata ia i luga o le auala faamolemole. Ia, ma tulaga faapena pei ona i ai, ia, tulaga pei ona i ai aso malolo. A faapea le ke sauni ke alu ki i Samoa, faaeteete lau, lau faaalu. Lea ua ou fai atu ia te oe ae te le i malaga. Ioe. Ne i e ula e alu ma sau 10,000 i Samoa, fai ai loa ma lau siou. Ah, ia, a lea ua ou fautuaina oe. Faifai isi. Ioe. Faifai isi sia kako amio. Aua ke soonga alu. Pe a faapea e le te alu le 3 i le 4 vaiaso. Talofa e so mai kasi a lau faatau i le supermarket la i Samoa e vaai atu manifi. Ioe. Nai vaega lena. Ae a faapea lea lava e te lua mafuta ma, ma, ma i nei, ma le aiga, ia manaia. Si o vaikemi foi nei e tele na faatauga ai e tatou meaai. Ah, ia o lava nai meaai se lua pe tolu o lava lena. Ia ina ia uma lelei ma faaaoga lelei, ou te le pule i kou meaai, ou te le pule i au seleni. Ah, ae taatia i ou autafa, taatia lelei. Aua ke fai atu oe, e, e ke maoga i le, le aku fuiogi lea i ou luma e le i oo lau ai i le TikTok la i le isi itu. Ioe. Ui suli. Ia fai foi ni mea ua fai ko ngai e ai ma le TikTok ali. Ioe. Tulaga nga. Yes, e leai lava se paga o le koko alaisa, kopai, toast, ah. Ioe. Ia o le afiafi, ia, sugusugu sina fakumoa, oi ia ue e, ia a o sina oka i ona aukafa. A la e te fiafia. A, a la e te fiafia o la e alu le peimeni o lou fale. A, a le mea la lea o le ai mai o le sosisi, o le mamoe, o le pipi, a, ia o le oka, o le, o le i'a, ia o le size 2, a, o le oyster, ola ni meaai le aso e tasi. E uma le Kerisimasi, uma le tausaga fou, la le malo i totonu o le aisa. Ia na alu uma foi lea o ngā mea, ngā kalosia i le lapisi. A o lou malosi ngā. Ioe, o lou malosi ngā. Faakaikai mai lau kapoki. E le ula se isi lau kapoki i le mea lengai. Ioe, saimigi luga, piko i o ngā totonu, saimigi i lanumoana, saimigi samasama le piko i luga. Lea ou te maitaua. O le kapoki lona lua o le saimigi i lanumoana. Piko i lalo, saimigi kamafeu foi. Nga o le saimigi ae eseese lanu. E kofu lava le poto o kapoki a ka malo ma saimigi ae eseese uma lava lanu. A o le saimigi. Ioe. O malaga o fai lau fanau. Pule o kou po le atu ai ngā saimigi ko ke fia ai. La ua kumu le kako kapoki saimigi. Saimigi samasama, saimigi mu. Ua kele foi koe ngā a langu o saimigi lei. Ae a fai atu lava o le saimigi lava e tasi. Niue. Ia, ui lea, tulaga na pei ona i ai tatou, maua foi sina avanoa e, e mafuta ai foi nai aiga, ia, ma fai nai tala malie ma tana talanoa, ia, ma manatua le saogalemu faamolemole i lenei foi vaega o le afiafi. 21 minute, ia, ua tea ai le itula e 7 tatou soso atu le tulaga o i ai le tala o le tau mo tatou lenei afiafi. Faagasolo foi lo tatou fuafuaga ma tatou evaeva, evaevaga, ia pei ona i ai lenei afiafi o lona aso Faraile ma le Tautua Radio Samoa 15 93 amo. Faatalofa atu o lau tala nei o le tau mo le aso ma le aso a taeao. Uiga o le tau mo le aso, e auaoa lenei aso e i ai nai timu e folifoli mai e ono mamafa timuga i le aoauli, peitai o le a mou malie ese atu i le afiafi. E agi mai savili mai matu i sisifo o le atunuu. Vevela faamauina e 25 tikeri ma le malulu e 17 tikeri. O le agoto le la i le afiafi a nei i le toe 20 minute i le itula e 9. Mo le aso a taeao e i ai nai timu e toulu i le taeao e ono mamafa mai i se taimi faapea nai uila ma faititili e ono i ai. E agi mai savili mai matu faasolo ina agi malie mai i sisifo i le afiafi. Vevela o le a i ai e 24 tikeri ma le malulu e 17 tikeri. O le a oso ae le la i le toe 3 minute i le itula e 6 o le taeao a taeao, ma o le a goto ifo i le toe 19 minute i le itula e 9 i le afiafi. Ma o lou tala na o le tau mo le so ma le aso a taeao. Se mai tātou se vaiga le gata i falo le tātou atunuu whangasolo i ei o fufuanga le gata folo i lātou i fiafia whangongota mai lātou i fiafia e lama mai lātou i fiafia e avele upenga ia mai lātou e fiafia e whangota maulu le saimi. Ma tulaga o i ai le tātou gata i fale mai se o le kalena o le faiga faiva whangasolo i ei o fufuanga mo le whaunga o lenei vaiaso. Aukilani le ua faamauina lenei foi vaega le afiafi 28 minute tea le itula e 8 le taeao na leilana sua mai le gata i fale o Aukilani. Mau malie atu i le afa tonu le itula e 8 o le afiafi o le aso. Faagasolo mai le gata i fale o le tatou atunuu i Onehunga le faamauina i lenei foi afiafi ma tulaga o le gata i fale o le tatou atunuu. 17 minute tea le 7 le taeao sua le gata i fale mau malie atu i le afiafi o le aso i le 17 minute tea le itula e 8 pei ona i ai. O le nofoaga o Manu Cowherd le i ai matou ia po o le vaega le matou te faasalalau atu ai ia ma le tulaga pei ona gata i fale o le tatou atunuu. Afa tonu le 9 i le taeao na leilana sua mai ai le gata i fale 20 minute ta 10 le po ananei. O le a toe mau malie atu ai le gata i fale mo tatou pei ona i ai le gata i fale o Manu Cowherd i lenei foi vaega o le afiafi. Faagasolo mai le nofoaga o Faaseega mai latou e fiafia o e faasesee ma leiloloa ma malelemo atu ai i le talo o le gata i fale mo i latou lenei foi afiafi 6 minute tea le itula e 7 le taeao sua le gata i fale mau malie atu i le 27 minute ta le itula e 7 i le afiafi o le aso. A e fia iloa po o fea le matafaga ma le gata i fale tele le i'a tele le oyster tele le maso tele le tuitui tele le kugage ia o le avaava faapena le loli o le fugafuga ia le ua faapea atu o nei taeao aso sa aso gafua aso lua o le vaiaso a sau faamauina beautiful pineapple lona uiga matuai kele le i'a kele le oyster kele le maso ioe kele le vaga mea uma ga so o se matafaga e ke agai ai Kau a o lou le iloa maulu o le a le maua ai sau i'a, a le fai mai lau vaega ia, matuai kele le i'a kele le figota o le sami mo tatou i le faaiuga o lenei foi vaiaso. Tala na o le tau ma le gata i fale o le tatou atunuu ripotia mai le Ofisa Vaai Tau i Aukilani. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, ZTR Radio Samoa. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua va i lupe maua. O le upu lenei e maua mai le seugalupe. E faapea le tala o le taimi lea ua le toe asa le seu. Ua na o le tali lava o lupe maua. Ua va le isi lupe maua i le isi lupe maua. Ua maulupe le seuga. O upu e faailoa ai le fiafia, ona o se taumafaiga ua fetaliai i Malo ae le o to i lalo. Ua faamalo atu i le tatou au i lo outou lotonuu. Matau atu lea ua 10 taaloga, 10 foi manumalo. Ua taunuu ai le muagagana a le atunuu ua va i lupe maua lo outou taumafai. So o se faamoemoe e iu manuia ona faapea lea, Ua va i lupe maua le aso. Manuia lau faasouga i lenei aso. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Josefa Asiava, Tuipea Atonio, ma se faaopoopoga o le tatou polokalame lena i lenei foi vaega o le afiafi, mau faa-Samoa moni, taualuga foi na lana tautua i lenei foi vaiaso, ia pei ona i ai tatou i le aso Gafua seia paia lenei aso Faraile, ma le faaleoina o le tatou polokalame o le makuai makalasi le paau o le siufofoga o si ou uso ia Asiava. Asiava, ko aga igu au fualaau si ou uso. Ioe, alofa atu mo oe ka koe feiloai le vaiaso fou ma faamanuia i le tausaga fou ma le Kilisimasi. A kele ni au meaalofa magatua mai si ou uso. Ia ma so ia ia le kuua au meaalofa i tua o le puke o lau taavale. Waino! Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q Cards faapea Wins Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tusaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamaliloto mai le kamupani o le City Car Fuatusi 122 Lincoln Road, Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu totogi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. Citycars.nz. Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Airveni mo au faatauga i Aukilani, Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le Warehouse ma le Countdown. Lau fale ufu lauiloa le Airveni, Auckland Airport Shopping Centre. O le R-Dash Travel o le kamupani numera tasi i le taugofie o pasese mo femalagaaiga i Samoa faapea le malaga mai i Samoa i Niu Sila nei. Afe ane loa i le ofisa o le R-Dash Travel, 185 Great South Road i Manurewa, pe vili mai i le telefoni 392 0400, 392 0400 mo le R-Dash Travel. Masalo ua e vaai i fale fomai po o taavale a le fono ma e faapea ane ua na o auaunaga tau soifua maloloina ma nifo matou te faia. E tele le fesoasoani e maua iā matou. Fesoasoani mo le ola manuia o le mafaufau, polokalame e taofia ai le taumafa tapaa, fesoasoani mo tinā ma pepe, fesoasoani mo faia o siaki i le falemai, fesoasoani mo sauaga i aiga, fesoasoani mo fanau ua iu mai le aoga. Mo nisi faamatalaga, tagai ane i le upega tafailagi www.thefono.org pe valaau le 0800 Fono for You 0800 366 648. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Lea ua tulai mai le tatou taimi le wanti 27 minute ona ta lea o le 8. A i ai sou aso fanau e faamanuia, ona e valaau mai lea ia te au i le tatou laina na ua tatala atu mo oe. Ia pe te imeli mai le onair@radiosamoa.co.nz, mafai foi ona faasee mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel pe a faapea e i ai sou aso fanau e fia faamanuia i lenei afiafi. Se i ou faatalofa atu lenei foi vaega o le afiafi. Taman Patu, malo le soifua manuia. Le Aupepe Ioane Tinoga, faatalofa atu toeaina toeaina. Faafetai le faatasi mai lenei vaega o le afiafi. Reu Pena Sae Tasi, soifua manuia. Le mafuta mai Hastings, malo le galue a Rupena, malo foi le faamalolosi feau ma galuega o le faaiuga o lenei vaiaso. Fisi Fisi, faatalofa atu, faafetai le faatasi mai. Mele Brown, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia Amelia Toeava, le faatasi mai le tatou polokalame lenei foi afiafi. I luga o le tatou YouTube channel, le mafuta mai ai, faafetai Amosa, malo le soifua manuia mai Melepone, Ausetalia. Ia, le gata foi lea, faatalofa atu ia Vitale Falaniko, Alaivaa ma le tatou tautua. Malo le soifua manuia. Si ou uso aulelei ma le lalelei, lave nanai, ioe. Kasi lea fai mea alofagaga le ola nei. Alofa atu lave, manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou mo oulua ma le fanau. Solo Sami, faafetai le faatasi mai. Ia, faatalofa atu i si ou uso, ia, si ou atalii ia Tasesa le Toga a San, alofa atu, io. Kama lelei, kama lelei ia ma vaai le kakaavale e ku sao i o le base. Ah, ioe, e le ni base i lalo la uso. Ioe, ku sao le kakaavale i o i le base ma o i le vaega le a stand taxi. Ah, ae le o le fai mai o le walesi a kāua i lalo o fuafua. Alofa atu uso, faafetai le faatasi mai lenei afiafi. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Tinei Upu Sili, talofa Tinei Upu. Ia, mafuta mai foi lenei afiafi. Faatalofa atu ia Te Vinci Leonard, faasoifua manuia Te Vinci, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Oliana Lagaaia, are you here in New Zealand, Oliana, or you at Savaii already? Na vaai ai mo le mea o le gofo, gofo gimo, io. Ia, alofa atu a Oliana, faafetai le faatasi mai. Mariana le Sa, malo le soifua manuia mai Tokoroa, malulu tele le pitonuu le mafuta mai ai Mariana, ia, ae ua masani lava Mariana leaga o ia o le New Zealand birthday. Ia, alofa atu a Mariana, faafetai le faatasi mai. Faatalofa atu ia Mele Brown le gata foi lea toe Tunuufi, malo le soifua manuia. Faafetai foi le mafuta mai. Ia, faafetai le faatasi mai le tatou polokalame pei ona i ai le tautua a le Radio Samoa 1593 a mo lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ma le tatou polokalame se i ou faatalofa atu lava lau. Talofa! Talofa lau susuga i le aoao toeaina. Soifua manuia, malo le soifua, malo foi le lagi ma i lenei afiafi. O a mai? Ia, o le manuia, faafetai lava Sau, malo lava foi le tautua i lenei afiafi, malo le onosai. Ia, malo foi le onosai. Malo le galue. O le aso 5 lenei o, o ia aso 20 lenei o Tesema, o nei e atoa i ai le 5 tausaga o si ama great grandson o Luken a Faaui, ia o lo o nofo latou i Melbourne i Ausetalia. Ia, e viia ma faafetaia le agalelei ma le alofa o le Atua ua aulia manuia e le atalii le 5 nei o tausaga o lona olaga. Ia, o le tatalo lava e tuuina atu i le Atua ia alofagia, faaopoopo nisi aso ma nisi tausaga se tele i lona ola. Ia, faamanuia ia te ia i le agai i luma o lona olaga, ia, ma ia i ai foi ni galuega e finagalo le Atua e faaaogaina ai ia. Ia, e talitonu o la e fai le latou aso fanau i lenei afiafi ma si ona tiga ia Salamasina Faaui, ia o matua o si ona tiga ia Tia Feleleai Timagi ma si ona tiga ia Leaupepe Niava Faaui, ia ma nai ona aiga uma lava foi i Melepone. Ia, ae momoli atu i ai alofaaga o matou, aiga o si ona tama i Magiagi, ia, a faapea foi aiga o lona tiga i Fasitoo-uta ma Moataa. Ia, e alofa mai si ona tuagane o tiga o si ona tiga la i luga i Brisbane, Sinoga ma Petesa ma le fanau, ia, e gage foi le liga o Sio o lo o latou nonofo i ina i Melepone ma si ana fanau. Ia, ae alofa mai ia si olua o si ona, o le iga o Sio la e malaga i Toga i le aiga o si fafine i Toga, ia, la e alofa mai ia Luken. Ia, faapea foi alofaaga o matou i Niu Sila nei, ia, o Auala Pene ma Pata ma le fanau, faapea foi Tootai Falani ma Fila ma le fanau, ia, o Manu Samoa Vailepa ma le Losa ma le fanau, ia, ae faasilisili alofaaga o maua, matua o matua o si ona tiga, ia, o Leaupepe Pili Ioane ma le tina ia Salamasina Leaupepe Iotara. Manuia tele a Sau lau tiute nei afiafi. Au soona faia ou vae i le afiafi pe a uma lau tiute. Alofa atu. Alofa atu Leaupepe, faafetai le valaau mai. Ia, faasoifua ia. 20 minute le tona tā leo le itula e 8 ma le tautua le Radio Samoa 1593 a mo. Faatalofa atu Suluga Ameke si ou uso. Alofa atu Nuu Ausana Ropati mai luga o le tatou YouTube channel. Niko Laulu mai Sydney Ausetalia, faafetai le faatasi mai. Toe Tulufi, ia alofa tele ma outou lenei afiafi. Mele Brown ma West Hapa, ia malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai le tatou polokalame. Ia ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo. Ia ma le tatou tautua ina ua 20 minute le tona talo leo le itula e 8. Talo 8, taualuga o le tatou polokalame o le tatalo mo oe pe ona i ai. Ia le tautua nai tina Salome Mitchell Moe le gata foi le talosaga se Iuli Pulitiu atoa ma le tatou polokalame pei ona i ai pe a tala itula e 8. Kirisimasi lea ua mataina. Faafiafiaga o le Kerisimasi mo tatou lenei foi vaega le afiafi, se i faatalofa atu lau valaau talofa. Talofa. Soifua manuia. Faapena foi lau susuga Sau. Oli, a mai o le tinā Oli. O manuia faafetai o ua faalogo folafola mai i aso fagau o le aso fa o lou grandson. Ia, saunoa mai. Saunoa mai lea ua tatala atu, lea ua maua pea lou avanoa Oli. Ui, faafetai tele lava Sau. O lau o le akalii laitiiti o lau tama matua Tiale Aloga Kalio Emmanuel o nei o atoa ai lona 23 tausaga. E nonofo i Avondale, ia Emmanuel, the Lord bless you, more years to come. Being a good boy, little mom and dad. Ia alofaga ia mai o Uncle Australia and your auntie Margaret Ivan and Uncle George Teptuno ma Kase Sam and Jess. Ia ma kele au kase o le le lava kai whamalau kuai. Mo le kalofaga ia auntie o Ionena Oli he sauma asiasi mai ia'u pe a ku'u au galuega. E faamanuia le Atua i lau 23 tausaga Manuel, talosia e faalogo a'e. Ia, talofa atu. From Auntie Oli, from Nena Oli, okay Manuel? Ia, faafetai tele lava sau mo le avanoa. Alofa atu Auntie Oli, manuia le Kerisimasi i te ua la ta le toe feiloai, ia alofa atu mo tina. Ia e feiloai e faalogo a lou siufofoga matagofie. E fai se fonotatalo gagi. Ioe, toeitiiti fai le tatou fonotalo ina toe valaau mai la ia le isi taimi a Oli, alofa atu. O ia faafetai tele lava sau faamanuia le Atua ia oe ma le nofo alo. Ia faasoifua tina. Faasoifua. Talofa, talofa. Talofa. Soifua manuia. O vita. Apuliaga la whāngau. Oi ki a misi la whāngau o lau kamas. Alofa mai, saunoa mai vai. O le aso wha, o le vini, le kua vini mai nei i Amerika. Mamao solo le me lako le vini. I. Ke alofa e, ke alofa whai mai. A whamolemole tia ka vini mai ia, whaamuiaga o lou aso whāngau. Ia, o whaku ia lea, o vau ia, alofa aku mo oe, Selina, vai, a Walter Williams, o sia uoga, Selina. Ia, alofa aku lea ko akoa nei lou 30 tausaga, ko iga o 83. Ia, manuia tele lou aso whāngau se i ai se taimi na olo atu lea e avatu se meaalofa. Ae o ongo ai pea i ina lou fia sau i e vaai Dad. Ia, faafetai alii uso. Alofa atu vai, faafetai vala mai manuia le afiafi. Ia faasoifua ia. Mafutaga Lakisa, faamanuia atu le aso whanau a Oceana grandson ia JP Susian. Am I pronouncing your name right, Mafutaga Lakisa? Ua atoa i le 2 tausaga i le aso mai Seattle, Washington i Amerika, ia po o USA. Alofaaga mo oe mai ou grandparents. Manuia tele lenei foi vaega o le afiafi. Malaia pai pulu pula lasi. Pula lasi. Faamanuia atu le aso whanau o siana grandson ia JP Jonathan Asusian. Faamanuia le tama faalelagi i lona olaga tuputupu ae, alofaaga mai ou grandparents i nei Seattle, Washington. We love you so much, handsome JP. That's from Malaya Pai, Pulalasi i lenei foi vaega o le afiafi. Lelei. Amuia outou le ua aulia mai outou aso whanau, lona uiga o le meaalofa le aso whanau ma le meaalofa le Kerisimasi. A faapea e i ai ma se meaalofa le tausaga fou, lona uiga ua tolu au meaalofa. Ah. Agalelei le Atua ma outou uma lava ua aulia mai outou aso whanau ma aso soifua i le aso. O le tatalo ai i le Atua ia toe maua nisi aso se tele mo outou. Ia, a faapea foi ua le maua se taimi e mafuta ai ma nai aiga ma nai matua e celebrate le aso whanau. Ia, ae o lo o i ai outou e faapena ona faatinoina. Ae o le tatalo a ia ma le tulivae a le tama ma le tina e faifai pea mo outou le whanau i lea aso ma le aso. Ioe, o le mea ngā lea e malolosi ai kākou ma umi ai le kākou ola. Ioe, e kākou ke kīkī kākā i i ma o. A, ia, faapea kākou na o le nofonofo a si toeaina ma si lomatua. Ae leai. Ioe, o la e e vevesi kākou i o a la e tulivae le tama ma le tina. Tapuaia lou alofaiva, le gata i le aoga, ia ae o galuega ma so o se tiute e fai e i ai tatou. Tulaga la lena e i ai le matafaioi a nai tamā ma nai tinā, a, ia aua ne i tuulafoaia i latou i lenei foi a faaiuga o le tausaga pei ona i ai tatou. A, tatou o lo o i ai nai matua i maota gasegase, ia, na ona faamanatu. Maua sina avanoa, ia, asiasi e vaai nai matua. Ia, tele a o nai tamā ma nai tinā matutua e le kaikai ma gaga'u ni meaalofa. E le kaikai foi ma gaga'u ni tupe. Ioe. A o le mea sili ia latou vaai mai ua outou o atu ma le fanau, asia latou a o maua le malosi. Ia pei o tulaga pei ona masani ai. A, nai vaega lena, ia pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi, aua ne i galo na asia latou i lenei Kerisimasi ma lenei tausaga fou. A kou aku ae fai mai le fomai ua faasa kou aku i kogu fai le fomai e, ia faasa nga falemai o le ua ka Kerisimasi, kakala faasolo atoa le omai tagata e asi lakou matua. Ioe. Ioe. Ia, a faapea foi o la e mafuta mai Samoa ia le tama ma le tina, e, lau telefoni le gale, gale, gale lua o vili, kali mai le toeaina ma le lomatua. Ua tatou ua i ai le mea fou lea o le tilotilo atu tilotilo mai. A, ia leaga, ia, e te le tau popole lava, pau lava le mea o le faamanuia i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, lava foi lau faasoa, aua ne i galo. Ioe, sina kālā e ave ma si toeaina ma si loomatua e, ia, o ngā tupe e vave toeaina ma le loomatua, e tasi lava le mea e alu i ai. Ioe, alu sao lava i le faifeau, mea e fai a le lotu. Ia, nai vaega lena pei ona i ai ia le tatou polokalame lenei afiafi. Ia, faapea foi o la e maua ia le toeaina ma le lomatua i le gasegase i so o se maota gasegase, ia, galelei le Atua, i ai lana faamalologa ma outou, ia i latou foi maota ma laoa, ia, galelei le Atua ma outou ma toe faamanatu tatou. Aua le tuua na o le tama ma le tina i le fale faamolemole, ia, pe a o i tafafao ma o i tafaoga pei ona masani ai aso faapenei, tau lava ona i ai se isi e nofo ma le toeaina ma le loomatua ina ia saogalemu mea uma, ia, ma sologa lelei mea uma mo tatou i le faaiuga o lenei tausaga. A taeao le Aso Toonai, ke iloa leaga e maua lava lou avanoa e ave ai lau taavale e fai le pepa. Nai faamanatu masani lava mo tatou e fai le pepa o lau taavale, ne i te i ua maua oe e se leoleo, ia o i ai tatou i aso malolo. Ma talanoa ma Tumanuvao, ma Tumanuvao e le toe tuua lava se avanoa i se tagata. O le mau lava o le, o le sala i luga o le taavale, ia, sorry, sorry Uefa, maua lau tike. Ah, ia nai vaega lena e pei ona i ai ia le tatou faamanatu mo tatou i lenei foi vaitau. Ia, le aga atu o tatou i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Faatalofa atu ia Kiki ia Aliano, le mafuta mai lenei afiafi, le gata foi lea Yolanda Levy, ia, faatalofa atu Lucia Pesamino, soifua manuia, le gata foi le Maletino Lautua, faatalofa atu si ou uso ia Jay Tiai, alofa atu brother, manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te oe ma si ou aiga, ia, ma le toatele o nei e tatou paaga pei ona i ai lenei foi afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Faagasolo nei tatou musika Sufi Floy o lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ma le tatou polokalame ina ua toe 7 minute ona ta le 8. Oi, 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 oi. Nai faafiafiaga mo tatou lenei afiafi faatalofa atu Cecilia Tuigamala. Ia, le gata foi lea, faatalofa atu Taro Taamai, alofa atu Taro, faafetai le faatasi mai. Faatalofa atu foi nisi o tatou paaga ma uo pei ona maua mai le tatou polokalame lenei afiafi ina ua toe 2 minute ona ta loa lea o le itula e 8 ta le 8. Ia, o le tatou polokalame masani o le tatou tatalo mo oe. Ia, pei ona i ai le tautua nai tinā i lenei foi afiafi ma o le tatou polokalame faaiu ai foi lena o lenei foi tausaga. Ia, fai atu nei tinā o le tatou polokalame mulimuli lena, ia, ona lua o loa lea fai lua vae ma koso lua ako kapolo i le malae kapolo i le aso a taeao, ia, pei ona masani ai le lua faamalositino. Manatua sau lomiga o le tusi o le soga, faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili sau meaalofa o lenei Kerisimasi. E maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu o le matafaioi o le matai i le faiga o le faalavelave, e pei o le faapoipoga o le maliu, o le asiasiga o le aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloaloga. E $70 le tau o le tatou tusi. Mo sau kopi tusi nei, asiasi mai le Radio Samoa i le 343 Hopewell Avenue i Manukau e maua ai, ia pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka o a tatou tusi lena pe a e manaomia fai ai sau meaalofa i nai uo, ia o nai paaga foi pei ona masani ai. Faatulou Samoa i lau faafofogaaga e faasino tonu lenei faasilasilaga i si o tatou nuu o Sataoa i Safata. O lea ua maea le faamoemoe pei ona malaga mai ai le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le aumalaga mai Samoa, viia le Alii ua manuia mea uma. O le aso Toonai nei 21 12 2024, o le a fai ai le tatou faamavaega ma le aumalaga ma tapena ai le latou toe taliu atu i Samoa i se aso fuafuaina. E talo atu ai lo tatou nuu, afifio mai, susu mai, tatou auai faatasi i lena aso, tatou fiafia faatasi ai ma le faigamalaga. Nofoaga e fai ai o le holo la PIPC i Magele, Tuatusi 296 Parkland Road i Magele, taimi 11 i le taeao AM. Faaalia lou agaga fiafia i le tapenaga a le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le aumalaga. E ala i le susu mai, tatou mafuta i lena aso tapuaina. Mo nisi faamatalaga e te fia malamalama ai, valaau mai i le 021 253 6441. 021 253 6441. Faafetai lava o tamalii ma failauga o Sataoa i Aukilani o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Pau lena o tatou faaaliga, taunuu mai ia te au i lenei foi vaega o le afiafi. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amo. Radio Samoa, 1593 Amo. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 Amo, Radio Samoa, vevela a! O e moomia se galuega i le customer service, hospitality, po o le avea foi ma leoleo, e te le o mautinoa po o fea e amata ai. I le MSL Training, matou te fesoasoani atu. Matou te malamalama o le amataina po o le toe foi atu i aoga, e mafai ona faafaigata. Ae o lo o i ai le matou au fesoasoani faamaoni e taitaia ma lagolagoina oe i lau malaga. O le MSL Training, o se aiga. O se nofoaga e lagolagoina oe, e faamalosiau ma faamanatu atu lau sini faatu. Asiasi i le msltraining.co.nz pe valaau loa le 0800 22 44 438. O lou lumanai e amata atu i inei. Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Eveni mo au faatauga i Aukilani i Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le Warehouse ma le Countdown. Lau fale ufu lauiloa le Eveni, Auckland Airport Shopping Centre. Fai meaalofa i aiga ma uo i Samoa e ala i le faatauina o se Hotel Talofa Voucher e mafai ona faaaogaina mo aso tāua faailogaina e pei o aso fanau, faaipoipoga, pe fai malologa ma tafafao ai i faaiuga o vaiaso. Faatau e oe i Niu Sila nei ae piki e lou aiga i Samoa. Taga'i ane i le pacific40.com/hotel ma faatau nei loa. Pe valaau i le 021 0833 2223. 021 0833 2223. Radio Samoa. Faatalofa le tatou polokalame ia Sarah Maumaga. Faafetai le faatasi mai Sarah. Rita Seua Ana mai le aai o Keriso po o Christchurch. Alofa atu Rita. Faafetai le faatasi mai. Faatalofa atu Tofu ai ono tautolo. Manuia le Christmas ma le tausaga fou a Tofu ai ono mo oe ma si ou aiga. Ia aemaise le fanau pei ona maua mai le tatou polokalame. Ia, alofa tele ma outou, faafetai le faatasi mai. Ua tea laitiiti le 8. Lea ua ou vaai atu i le isi itu le la o le matou ofisa. Ia, ua taunuu mai ia nai tinā aulelei mo le faatautai o le tatou polokalame mulimuli o lenei tausaga. Viia le Alii i le ola ma le malosi e maua e nai tinā, faataunuu ai pea le valaauina ia o le tatalo mo oe e pei ona i ai i aso Faraile o vaiaso uma. A o lea la ua ou vaai atu, ua sui mai si kaili a lau aulaiti. Ioe, e matuai beautiful. E i ai lau pale la e i le fale. Toeitiiti lava ou tago e fai mai ai lau pale ananafi. A lea la ua vaai atu anei, ua tofu mai ma le pale. A lea la e leai sau pale. Ioe, lona uiga o le kali o le afiafi nei, e uma le polokalame ou alu ma la pale. O le matua aulelei o nei tinā, e ala lea le tatou polokalame. O le mea lea, tatou polokalame mulimuli o lenei afiafi, usi maia le faafofoga. A i ai sou manaoga, gasegase o le tino, faafitauli o le soifuaga nei, siigamai mai Samoa, o lea foi e i ai tatou siigamai i lenei atunuu. Ia, maua le avanoa, maua le avanoa e te valaau mai ai i nai tinā, se tatou tatalo le faamalologa mo outou, ia aemaise lava foi latou e manaomia le tatalo i lenei vaega la afiafi pei ona i ai le tatou polokalame mulimuli o lenei foi aso Faraile ma lenei tausaga pei ona tatou aulia mai le alofa ma le agalelei mo oe. Tatalo mo oe, usi mai le faafofoga. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga ou te sao ai. Mai le malosi o le ita mai. In the name of Jesus. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. Green and floral. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga ou te sao ai. Mai le malosi o le. O le Atua o le vavau na te umau oe. Siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe. Hallelujah, e lelei lava Ieova. Thank you, Father. Amen. Faavavau lava lona alofa ae lo. Thank you, Lord. Amen. Malulu e mea uma mo au. Silafia e ia oʻu manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lo lelei. E lelei lava o Lelei mea uma. Lou agaga faamanu ma faafetai. O le Atua o le vavau na te umau oe. Siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei, E lelei oe. Lou agaga faamanu ma faafetai. O le Atua o le vavau na te umau oe. Siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe. E lelei, e lelei oe. Glory, hallelujah. Faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua maua ma le lagi e mama ua tatou aulia manuia mai ia o le, o le, o le afiafi nei o le tatou afiafi mulimuli mo le tu 2024. Viia le Atua i le soifua o lo o maua e outou. Faafetai a faapitoa atu i o tatou tamā ma tinā matutua. Faamalo le folau, faamalo le tatalo, le talitonu o le Atua lava lo tatou faamoemoe i so o se mea tatou te manao i ai. Ia a o lenei taimi, o Salome Mitchell Moe lenei. O Talosaga Seiuli Pule Tiuatoa. Talofa Samoa. Talofa ma se faaopoopoga o le tatou polokalame o le tatalo mo oe, Koisaga. Haleluia. Ioe. Ieova lo matou Atua. Mene. E mamalu lava ma paia. O loo fetaitaiai i matou e ou aao. O au galuega mamalu, o lou mana matautia, o lo o talatala mai e le lagi au galuega mamana. A o i matou, matou te ifo toele ma tautau lou suafa. Amene. Ona o sailiga malo. Thank you, Lord. Ae o lo o e fetalai i lau whanau, fai mai, lau whanau e, o mai. Faailoa mai mea o lo o outou mananao ai. Auā o lo o ou manatu atu ia te outou. Mataio 11, fuaiupu e 25. Ua e fetalai ia te au, ia outou o mai uma lava, o outou uma o e mafatia ma tigaina i avega, o oe malolo ai i matou, o au afioga, ia outou amoina. Ia outou amoina lau amo. Aleluia. Ma ia outou faaoao mai ia te au le agamalu ma le loto maualalo. Ona maua lea outou o le malologa o outou agaga. O a o matou faamoemoega mo le Kerisimasi, fai mai le Ioane 3 fuaiupu e 16, o lau Afioga. Auā ua faapea lava ona e alofa mai i le lalolagi. Ia, le Atua, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai lona atalii pele e toatasi. O lona finagalo, aua ne i fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua uma le ola e faavavau. Ia tatalo foi mo au faamanuiaga mo le tausaga fou. Amene. Ua e faaee i le tausaga le palealii o lou agalelei. O ou ala na tautau ai mea loloto. Aleluia. Fai mai, ua tautulu ai i le vao mea faigata o lo o tataa ai manu, o manu foi, aleluia, o mauga foi ua fusia i le fusi. Hallelujah. Oh glory, o mea foi e tataa o manu ua lilo ia i le lafu mamoe. Fai mai, ua ou fitaia foi lou vanu i le saito. Ua latou alalaga fiafia ma pepese lava. Fai mai, e matou te faatagisia la le Atua le mamalu o lau faauuga fou, lau afine ia Salome. Mito moe le Atua i le upu faauuina mo lenei afiafi, se i toe faamanatu, toe taitai ai matou i le faaiuga o lenei tausaga, ia ma le amataga o le tausaga fou. Aleluia. Ia aemaise foi o lau auauna ia Sau Siufanua. Ioe lo matou Tama Paia e agalelei i lona fesoasoani foi i luga o lenei alaleo e fesoasoani mai ia te i maua o lo o matutua o la tatou mafutaga. Manatua le alii ma le tamaitai pule o lenei alaleo, Pastor Louis and Anne Bonifacio, susuga i faafeagaiga o Ekalesia eseese. Alii ma tamaitai faasalalau, ioe le Atua, faamaulalo foi ia o maloto, ioe faamanuia mai foi ia te au ia le tinā faifeau galue manumalo. Ia o talosaga Tuilimu Robertson, aleluia. Maopu Taulagi Seiuli, Pule Tiu Atoa, faamolemole le Atua, fetalai mai, a o faapena ona ma auauna atu ia te oe mo ou tagata i so o se itu o le lalolagi o maua mai ai lenei faasalalauga e ala i lou suafa Iesu. Amene. Amene. Amene, amene. Faafetai Saga, malo le, le tatalo. O se tatou faamalosi i lenei afiafi. E maua mai lea i le Salamo e 23, ioe, ua tatou aulia le Kirisimasi. Ia e o lo o i ai O lo o i ai fuaiupu le Afioga a le Atua e iila ai le Kirisimasi. Ae i lenei afiafi, Amene. faalogona i le loto, Aleluia. tatou o i le Salamo e 23. Uhu, Fai mai praise God. Tavita, e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga. Amene. Aua o oe ta te faatasi ma au, Amen, o Lord. lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai au. O le uo i le uo, o le uso i le uso, o le tinā i le tinā. Amen, amen. Pei o le o ma mafaufauga na a e faapena la le ma faamalosi. O le mutia, e faapea la le tatou faamalosi. O le mutia e sili ona lamu mea ma, na lanu mea mata e maua lea i totonu o le vanu. O leoleo mamoe ma latou mamoe latou te iloa lelei. Amen. O le aeina o mauga ma le, ma le uia o vanu, o ni mea e le, e le maalofia i la latou faigamalaga. Glory to God. Manatua foi, o le leoleo mamoe o lana matafaioi o le saili lea, pe faafefea ona ia taitaiina lana lafu mamoe e aea mauga ma uia ni vanu, o le faigamalaga. Afai e manua pe ma'i se mamoe, tulou, Come on. o le leoleo mamoe e fusifusi i manua o le mamoe, e faapelepele, e fafaga ma asiasi i lea taimi ma lea taimi. E pei lava o se tama ma se, o se tamā ma se tinā i se aiga, pe a gasegase so latou alo. I taimi ua tatau ona toe saili se isi nofoaga o mamoe, o le leoleo mamoe na te sii i le mamoe lea e faaletonu a. Fai sii fai mai saga o le eafisi. Amen. E afisi le mamoe lea faaeteete ona o lo o ia amoina o lo o i ai ni manuaga i le mamoe e tatau ona faaeteete i ai. E i ai taimi e amo ai e le leoleo mamoe pe a se mamoe ua manua. O le olaga atoa o le leoleo mamoe e taavilivili lea i le tausiga ia toe malosi i lana mamoe ma lana lafu mamoe uma lava. Glory to God. O le olaga o lo o tatou i ai Samoa e, e le asa, e le asa ma vanu. Ua leai sau galuega, ua faaletonu le mafutaga, ua tupu se faaletonu i sou, i sou alo, Ua tau le mafai manava, ua tau titina e mea fai tupe. A, a tatou, a tatou moemitiga mo aiga mo le lumanai. Ua pelogia oe e se uo sa lua faifai mea faatasi. Ua uo uo foa. Ua loto, ua, lo, ua loloto manuaga ua oo i mafaufauga e sili ai le oti. O aso uma ua mafiafia i le popole fefe, le fefe ma lou le talitonu i se tulaga ua e oo i ai. Can't believe it. How can I? Ou te, ou te, ou te alofa i le Atua, ou te, ou te fai au lafoga, a, e pei o ou mafaufauga lena. A faafefea na oo mai nei mea? Na moe i manu ae ala i mala. Ua aumai le lipoti a le fomai. Talofa e, o lo o i ai se diagnosis o se gasegase e faigata. O le valaau a le Atua i sena pele ia te oe ua luluina ai lou faamoemoe ma au moemitiga uma lava na i ai. Pogisa lau vaai, ua lua fetaiai ma se vanu e pei ona taua e Tavita, o le vanu o le ata o le oti. Amen. O vanu o le olaga e eseese o latou fausaga ma faafoliga mai. O isi e loloto, o isi e lautele, o isi foi e tamilomilo. A, fai mai saga e piʻopiʻo. Taamilomilo, a, o lona uiga, e faigata e ui atu e i ai le, e i ai le tulimanu, toe alu ifo i le isi tulimanu. Po o a lava uiga ma foliga o vanu, o le mea moni lava, e i ai taimi tatou te fetaiai mai, fetaiai ai ma tama ia. O le fesili la, pe faapefea ona tatou foia vanu o le olaga? O se tali, e tatau ona tatou tali atu i le faatuatua. Aua tatou te fefefe i le upu lea o le faatuatua. E i ai lou faatuatua. Silasila foi, a e alu i se potu pogisa, e te tago ki i le moli ma lou iloa, o le a mumu mai le moli. A, a e nofo i lalo i se nofoa, e te iloa e mafai e le nofoa lea ona tauaveina le mamafa o lou tagata. Tulou. E faatau sau ticket e te oso i le vaalele ma lou faatuatua. E mafai e le vaalele lea ona ave oe i lou taunuuga. Ioe, o lo o i ai lou faatuatua. E faapei lava ona e faatuatuaina le moli, le nofo i lalo, ma lau malaga. E faapena foi la, na i ai se mea e tatau ona tuu i ai lou faatuatua. E taua le mea o lo o taulai i ai lou faatuatua. E taua le mea o lo o taulai i ai lou faatuatua. It's a matter of where you place your faith that makes the difference in this world. E faapena. A ave lo tatou faatuatua i le Atua, e tatalaina e le Atua faitotoa i mea e mafai ona tatou faia, pe le mafaia foi ona tatou faia. Fai mai le Faataoto e tolu, lima e oo i le ono, onosai mai lava. Ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa, ae aua e te faalagolago i lou lava atamai. Ia e manatua o ia i ou ala uma lava, ona faatonuina ai lea e ia lava ou ala. O sina tala puupuu, ona o le tatou pō mulimuli. Fai mai sa fai le market, fai mai sa fai le maketi e Satani, a, sa valaauina ai le tele o tagata. Sa faatau ai i ina i le, i le maketi e Satani ana mea faigaluega. Ua oo i le aso, ua, ua tumu atu tagata ma matamata i mea o lo o faitau, faatauina. O mea nei, o le feitaaiga, o la e faatau e, e, e Satani, o le losilosi, o le loto leaga, o le taufaasese, o le mimita. Fai mai sa ofo tagata i le lisi o nei mea. Sa i ai la i le isi pito o nei mea o lo o faatauina atu, se mea faigaluega a Satani, sa sili atu lona tau i mea uma lava, e ui ina sa foliga o se mea tau ua sili ona, pei mai ua, ua, ua ai o tuaiga po, afai o se, mai e iloa atu, ua, ua ai e faaaoga soo e Satani lenei mea, a lenei e sili lona tau. A. Ona fesili lea o le isi tagata, po o le a le tau, onosai mai i tatou i le laina, po o le a lava le tau o lea mea faigaluega, ona fai mai lea o le, o le tiapolo, le a lava le mea ua taugata ai, fai mai le tiapolo, ae aisea ua, oi po o le a le mea ua silisili ai, ae fai mai le, le tiapolo, e mafai, o le tama lena, o le tama lena, fai mai ua ata le tiapolo mai, o le tama lena, o lau mea faigaluega lena e sili ona galue malosi mo au, nai lo isi mea uma lava la e, e mafai e le tama lena ona faavaai au i totonu o le loto o se tagata pe a le mafai e isi mea faigaluega la e tuu mai o ona faia lea mea mo au. O le mea foi lena e te vaai atu ai ua tuai ma taumalepe ona e faaaoga i taimi uma. Fesili loa le tagata, o fea o e i ai, ona fesili lea o tatou i lenei afiafi, o fea o e i ai i lena vaitau o lau mafutaga ma le Atua? A, o e maua mai le tala, o le igoa o lenei mea, o lenei mea na faatau, o le loto faavaivai. Discouragement. O le loto faavaivai. Ona fesili lea o maua, o fea o e i ai? O fea o e i ai i lenei, lenei vaitau o lau savali ma le Atua, o e lagona le faavaivai. Popole fefe, o le fiu e saili le malosi e mafai ai ona e manava, o se tali mai le Afioga a le Atua. O Ia lava o, le, o lou leoleo mamoe, o lo o silafia e le Atua le mea o lo o i ai. O le a faagata i i le tatou, a ua tuu atu, tuu atu i ou autafa o oe o lo o i ai le tofa, ia fesoasoani i le tatou faigamalaga i lenei Kerisimasi ma le tausaga fou. A ua tatala atu a tatou laina, 377 1593. Saunoa mai. Talofa. Malo le soifua. Talofa Apa. Apa, ia o Apa, ia. Alo. Talofa Apa, o lea ua maua atu. Faafetai lava. Ia, o alofaaga masani lava o lenei loomatua. Ia alofagia i maua ma le toeaina. Taimi foi le atoatoa le malosi. Lea e momoli atu ai lava o ma alofaaga mo le toeaina. Ia alofagia i maua. Aemaise foi sia ma whanau o Epi ma Sam. Ia o mea lava ngā tasi. Tulaga o Sam o faaletonu foi lona vae. Ia o Epi sa taoto foi lona vae se i tulou. Ioe. Ia lea tuiga foi si o matou tinā o Gila. Aemaise foi le uso ia Ake i totonu o le fale o tagata matutua. O Nila lona lona uso. Ioe, o le tuafafine o si ou toalua. Aleluia. O lo o i totonu o le fale o tagata matutua, alofagia ia. Ua maua lena. Ia. O alofagia foi ia Monika ma Kristen i aoga. Ia, o manaoga ia le loomatua i lenei po, ia manuia lava le tatou po. Aleluia. Atu ia Saga, Apa. O le tatou sailigamalo i le aso ma le aso a ea Apa. Apa le tamaitai taulogologo. O e, so, o e lagona mai Apa lau tautala atu. Ioe. Ok. Ia malo taulogologo. Amene. Tai lava tama. Tai lava. E te taulogologoina a ia le fono tatalo nei ia po le auaunaga o lo o tatou faia ona o lou alofa i lou aiga ae e te le o saili i se isi ona e te saili i le Atua. Haleluia. O lou finagalo na ia, ia o tatou tutū faatasi, aua toalua pe toatolu. Ia. E talatalanoa i le Atua, ia faapena ona agalelei mai ai le Atua ia i tatou, fai mai, a o lau afio, lo matou faatuatuaga e tutupu ai vavega. Haleluia. Ma pupula ai tauaso e tautatala ai gugu. Amene. Amene. Ia. E whananau ai fafine pa. Aleluia. E pupula ai foi la mata o e tauaso e faapena ona faasaosaoina pona ivi se i tulou le faafofogaaga a Samoa. Haleluia. Aua foi e leai se mea e mativa ai lo tatou Atua. O la matou tatalo lena, faifai pea lava i le suafa manumalo Iesu Keriso. Le fiafia, le olioli, le filemu. Tatou faalogologo i le matagofie o le upu sa laugaina i lenei afiafi. Haleluia. Aleluia. O le matautea lea o le Atua e fou lava le, le faalogo i afiafi uma i le aumaina o lana Afioga Paia. Aua o le afiaga e ola. O le afioga e, e tupu ai le fiafia. Aua fai mai o le olioli i le Atua, o lo tatou filemu, o lo tatou malosi lena. Ia aua o ai ea se toe sili? O le tatou valaau lea, le suafa manumalo Iesu Keriso, o le fanau mai e matutua se atu se o pito itiiti, aemaise o i laua o matua, o lo o taitaiina le aiga, le Atua. Haleluia. Faamanuia, faamamalu, faafiafia, faaolioli lau faamalologa e ala i lou suafa Iesu Keriso. Tama, manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou e ala i lou suafa Iesu. Amene. Mo Apa Ulugia ma le aiga atoa. Ioe, malo Apa, manuia tele le Kerisimasi. Ia, sa e faapena foi. Aleluia. Ia manuia foi le Kerisimasi ia Tai lava. oulua tinā. Tai lava. Tatou maua se Kerisimasi manuia ma le tausaga fou fiafia i lenei tausaga. Ia, faafetai lava. Alofagia le Atua. Ia, soifua ia. Ia le po. Ia, fa soifua. Jesus. Faatalofa atu i le valaau i le laina saunoa mai. Ia, talofa o oulua faletua. Talofa Lonise. Talofa tausaga, ia. Ia. Ia, maualuga le viiga o le Atua e pei o upu na folafolaina. Ia, ia se tusa ma ia, lona agalelei ia i tatou. Amene. Tatou maua foi i lenei aso o lo o mafuta mai pea lona agaga ma lona mana. Tatou te maua ai pea le olioli ma le fiafia e ave lona viiga. Ia, ae tatou mafuta foi le tatou fono tatalo. Ia, e avatu foi i si au fanau o lo o malaga uma i Samoa i faamoemoega a aiga i le aso a taeao. Ia, tatou tuu atu i luma o le Atua e faamamalu pea ona aao alofa. E mafuta atu ia i latou, ia o feagai ai i latou i Samoa ma fuafuaga fai a si o matou aiga. Faapea ona pai atu i ai lona mana ma lona agaga paia, ina ia faasaogalemuina mea uma lava tatou te mananao ai, auā o lo o silafia uma e le Atua o tatou manaoga. Ia faapea foi ona tuu atu i le Atua le tatou mafutaga foi o le a tatou alo atu i ai le faamanatuina o lona liutino tagata mai. Ia malutia foi matou o faamuli ma le fanau nei, ia fanau ma latou fanau ma fanau a latou fanau, ia matou maua foi se Kerisimasi fiafia, saogalemu i luga o lona agaga paia ma lona alofa tunoa. Ia pai atu foi lona mana faamalolo pei ona faalogo atu i tala mai foi i nā atunuu i Vanuatu. Ia. Ia, ia. Ia i le Atua. Ia, o lo o i ai le tatalo mo Vanuatu pe a uma Tumau lona agaga paia. Malo. Mafanafana i o tatou uso a tagata, aua o le Atua na te le faailogaina tagata. So o se tasi e pai ai lona mana faamafanafana i nai matua ma fanau, faalogologo atu foi nei tala faanoanoa, a ia tatou tumau pea le faatuatua ma faamoemoe, aua e mafai mea uma e le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Ia, o le valaau atu lea faamolemole, ia aemaise foi o le viiga, maua foi tala si au fanau pei ona sa tuuina atu i ma'i ma faigata, ua faasolosolo manuia le agalelei o le Atua. Ia tumau ai pea le viiga o le Atua. Ia, manaoga na o lenei loomatua faamolemole. Lelei, malo Lonise. Fai mai le afioga a le Atua, le Atua e o lou Atua lava oe. Ou te ala saili ia te oe. Ua fia inu lou agaga ia te oe. Ua ou matuā naunau atu ia te oe i le nuu naumati e lailoa ai e leai ni vai. Ieova o au lo matou Tama, o le agaga lea o le o so o se tasi, ia aemaise lava foi lenei tinā ua mamasani ai. Le Atua e, i lona naunau i lau afio Tama, si ana fanau o lo o malaga atu i Samoa mo le faamoemoe tele fuafuaga uma. Atonu o lo o pale, o le a pale atu, o le a taunuu atu. Ia o lo o tele faamoemoega o lo o faamoemoe mai ia i latou Tama. Matou te tatalo i mataupu o a uma mea o le a feagai ma si ona si ana fanau ma le aiga le Atua. Faalauteleina mea o lo o aveina, faatupu mea o latou lima, auā lo latou manao ina ia taunuu ma manuia fuafuaga a le aiga. Alofagia, faatalofa i le alofa le Atua e. Ia iai, ia avea lo latou iai e sui ai lo latou tinā le Atua. Ma mea e saga faafiafia, ma mea e saga faafiafiaina ai le aiga le Atua e. O lau afio le Atua e, ia felavasai le tofa ia latou, ia latou mataupu o le a i ai, ia tofu le tasi ma le tasi i le Atua. Ia i so latou sao, ia i so latou sao i le taunuu atu o le, o le fanau o le uso le Atua, e iloa le Alii. O le oso, e oso i le faaleagaga, toe oso foi le Atua i le faaletino ma mea o lo o fia maua. Faafetai o la matou viiga i si ana fanau sa tuu atu ia matou tatalo, o ana tatalo e le gata foi i le Atua. Viia lau afio, ua e tali faaliali, ua vaaia, ua see, ua see i manu le vaa a le Atua e, o lau faamalologa mo i latou. Ia ma lana, ma lana, ma lana, ma lana tatalo i fuafuaga uma lava mo nisi o lona aiga ma lana fanau tama, faatasi atu, asiasi atu le Atua e i so o se mea le Atua. Ua ia tau mai foi o matou, o matou, o matou manaoga ma o matou tatalo mo le, mo le atunuu o Vanuatu ona o le, o le, o le faigata sili ua oo i ai lenei taimi le Atua e, o le, o le a foi o le mafuie ua luluina ma ua tele ina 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 afaina ai ma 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 leai ai ni aiga ma leai ma mea e tua i ai aiga. Tamā, o nei mea uma e fefiloi i la matou valaau a ua uma ona e silafia. E te silasila ma e faalogo po o fea o agai i ai o matou loto i nei taimi, po o agai mo la matou meaalofa o le Kirisimasi, po o agai i mea o lo o fia maua le malosi. Tamā, paia atu, paia ane, pai ifo le Atua, faatulai taitai o lea o lea atunuu e ui ina faigata le Atua e faatulai mai ni toa mo nei taimi faapenei le Atua e faamalosi ma fesoasoani o lo o maua i Niu Sila, nisi atunuu o le Pasefika ma le lalolagi. Faamolemole Tamā, fai vavega ai lau afio le Atua ina ia tofu so o se aiga ma le fesoasoani auā e o le o maua ni mea e tua i ai aiga ua faaleagaina, ia aemaise e ua maliliu. Tamā, pai atu pai ane le Atua e. Faamolemole o le matou valaau lea. Faamanuia ia Lonise, faamanuia i si ana fanau ma lona aiga atoa le Atua e. Ia avatu ni tatalo silisili le Atua e i lona agaga ma lona loto le Atua e tatalo ai i lenei vaitau ua oo i ai o ia le Atua. Ia manuia tele lau pai atu ma lau asiasi atu ona o Keriso. Amene. Amene. Malo lava Lonise. Praise the Lord. Viia le Alii. Manuia tele le Kerisimasi. Tele ia te oulua faletua. I mātausalo tatou lotu o le Atua o ia o le alofa tunoa ma le faamaoni. Na te talia ma faafofoga o tatou manaoga. Ia manuia lava le Kerisimasi. Ia te oulua faletua. Ia ma oulua aiga, aemaise foi o alo ma fanau. Tatou ua maulia manuia i le alofa o le Atua, tatou saga ave ai pea lona viiga ma le faamanu ia te ia. Ia. Faasoifua ia. Faasoifua, Merry Christmas Nise. Yeah. Thank you. Soifua. Soifua ia. Aleluia, faasoifua. A faatalofa atu i tatou valaau luga le laina, saunoa mai. Faatalofa atu Lome ma Saga. Talofa Loni, a, no, au, ia, ia, saunoa mai uso. Ia, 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 lea, lea, lea ua mamaua. Ia, faafetai tele lava mo le upu faamalosi nei. Ia le Atua. Ia le Atua. Faafetai foi mo talosaga molia mo au ma si ou aiga aemaise si au ekalesia. Le faaitiitia le agaga o le faafetai ma vivii i le Atua. Amene. Ona o lua siufofoga malie i lea vaiaso ma lea vaiaso. Hallelujah. Ua tatou oo mai i le siui o lenei tausaga. Ia o le viiga o le Atua e le faaitiitia lea. E momoli atu ai le agaga faafetai e tusa o le upu faamalosi oka se manaia o le upu faamalosi i lenei itula le afiafi. Ia, aua ne i tatou usitai ia Satani le Ia, ia. Amen. Hallelujah. Usitai i le Atua. Mene. Viia lava le Atua i lenei afiafi Amene. le upu faamalosi. Malo Tonina. Malosi. Ia, ia. Ae o manaoga masani lava. Ia. Le faagaloina lava si ou tama toeaina ia Faamalua ma le nofo alo. Ia. Ia aemaise si au ekalesia atoa uma lava. Aiga taitasi o nai tama ma tinā matutua seia oo i nai alo ma fanau. Amen. Ia. Latou foi o faataotolia i maitiuga o lenei olaga i totonu o maota ma laoa. Ia. Ia ae le gata i totonu o si au ekalesia, a o totonu i so o se falemai, aemaise o maota o tagata matutua ma nai fanau, aemaise foi nai aiga i latou o lo o faataotolia pea i ma'i o le tino. Tuuina atu i luma tatou fono tatalo faamolemole, nai ou aiga uma i so o se itu o le lalolagi ma lenei atunuu. Amen. E tuuina atu i luma tatou fono tatalo, manatua atu foi nā atunuu o lo o mafatia i mafuie, aemaise so o se itu o le lalolagi, aemaise foi si o tatou atunuu o Samoa. Vaai atu foi i ai ua lolovai uma le taulaga i lenei vaitau. Okay. Ia, tuuina atu i luma tatou fono tatalo, ia alofagia e le Atua. Ia. Aemaise foi si au fanau. Ia. O lo o feagai ma feau ma galuega. Amen. I nai ou aiga foi ma si au ekalesia. Glory to God. Ia. Ia, faafetai lava Lonise. O leai o Nina. O, I mean, Atonina. Atonina, ia. Manaoga na tuuina atu. Oh. Tula, faamolemole lava. Aleluia. Amen. Malo taulogologo. Ioe. Hallelujah. Viia lava le Atua. ua oo mai lava le iuga foi o le tausaga, ia e le o mapu foi lava ia lo outou valaau mai, ia faamalosia ai foi maua ma i matou ma le atunuu i Asau. Ae fai mai le 2 Korinito mataupu e 12 fuaiupu e 8, o lo'u nei alofa tunoa, e lava lea. E fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoatoaina ia te oe lo'u mana. O le mea lea, ua tele ai lava lo'u mitamita i mea e vaivai ai, ina ia tumau i ou luga le mana o Keriso. E matautia lava a. Aleluia. E le o tele mai ni tala i tagata o e o lo o malolosi faafetai ma viia ai le Atua. Aleluia. Ae o lo o tele mai le saunoaga a le Afioga i le Atua, ia o lo o fia maua le fesoasoani. Fai mai, o lo'u nei alofa tunoa, ua lava lea e fesoasoani ia te oe. Praise God. Yeah. E matautia le alofa faa ola, faifaipea o le Atua. O lo o tatou o maua ai i lea aso ma lea aso tinā. Yeah. Faafetai tele i faamanuiaga na avatu e le Atua ia te outou, aemaise o outou nei o tinā o lo o valaau pea mai mo faamanuiaga. Ua ua le faapito manu ia tasi i la outou valaau. Ua outou tautaua atoa uma le aiga o le Atua, tonu ekalesia, o atunuu mamao, o atunuu lata mai, o nai atou alo ma fanau, mai e matutua se o atu se o pito i titi, aleluia. Aua o le finagalo lea o le Atua. Fai mai ia outou fealofani. Fai mai ia faapena ona outou taulogologo atu i le Atua. Mea tou te mananao ai. Aleluia. Aua afai e tatou te le taulogologo atu, aleluia, ia o lona uiga, ua faapena ona faapea le Atua, ia ai ua tatou le manatu atu ia te ia na te mafai ona faia nei mea. Ia o le tala a le Tusi Paia, e leai se mea e faigata i lo tatou Atua. O le poto o le malamalama, o le tino o le mafaufau i la le agaga o ponaivi o alatoto, o so'oga o ponaivi o so o se tasi, o faapena ona e valaau mai ai tinā o lo o manaomia ai le faamalologa, ia o la matou talitonuga ma lou talitonuga ma la tatou faatuatuaga, e leai se mea e faigata lo tatou Atua. O ana afioga foi e le pupuu ona aao e pai ane, e pai atu, e pai ifo. Aleluia. Aleluia. E faatulai ai le tagata mai faigata ma puapuaga o lo o i ai, aemaise foi, toatele lava tagata o lo o faapena ona taooto i luga o tofaga. Aleluia le Atua. E le i uma lou fai vavega. E le i uma lou alofa. O i ai foi nisi o lo o faanoanoa. E ala ona faanoanoa, ua le na o le faanoanoa i le oti, a ua faanoanoa foi ona o mafatiaga o lo o faifaipea i le soifua ma le ola. Ae peitai le Atua faafofoga tatalo alofa mai. Le suafa manumalo Iesu Keriso, faataunuu le mana o lau upu na e fetalai ai, a matou mananao i se mea, valaau atu i lou suafa Iesu Keriso. Aleluia. Auā foi la, e le mativa le Atua i se mea e tasi. O le mea lava lea na maliu ai Keriso i luga foi o lenā satauro. Aleluia. Ina ia faataunuuina le mana. O le mafuaaga na ia maliu ai i luga o lenā satauro, ina ia o tatou maua le ola. O le mea matautia o lo o i ai ma le matagofie, e maua ai le ola i le olaga nei, e maua ai foi le ola e faavavau. Aleluia, ia faamanuia tele le tinā o ona nofo a alo i so o se mea o i ai, o ekalesia, o tamā ma tinā matutua, ua au le lalolagi atoa lana valaau. Ae ua matou tutū faatasi, toalua pe toatolu e faapena ona malilie e tau atu ia te oe tamā mea e mananao ai, o au afioga, e te talia ma e faafofogaina. Ia, ua le toalua le toatolu, a ua toatele i matou i lenei afiafi. Amen. Aleluia. Ia o le faafetai lea i le agaga faatuatua atu ia te oe Tamā, e ala iā Keriso Iesu. Amene. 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 Faafetai Tonina. Tele lava o le a ese si upu i luga atu o le faafetai. E momoli atu le agaga faafetai ia te oulua. Aleluia. Tusa o lenei mafutaga o lenei foi la tatou malolo. Viia le Atua. Viia le Atua. Ia alofagia e le Atua, taitai atu le lua soifua lena tausaga pe a pule le Alii e aulia. Ia maua foi se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia, viia le Atua. e faamanuia atu le Kerisimasi mo le tatou mafutaga tatalo uma lava. Glory. Ia, aemaise foi ia te oulua o taitaia le tatou mafutaga. Ia faapea foi le susuga ia Sau ua tatou le auai i lenei po. Ae ou te alofa tele mo oulua, alofa atu foi mo Isaako o lo o tu mai le Aleluia. Ia, alofa atu Sau faapea o Isaako na e tu mai. Ia, ae faafetai tele Ia, faafetai Nina ona o a tatou laina, faafetai. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, alofa tele lava, faatofa soifua. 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 Manuia le Kirisimasi. Ia. Faatalofa atu, faatalofa atu i le valaau i le laina, malo lava le onosai. Faatalofa atu i le valaau i le laina. Ia faatalofa atu. Talofa Faau. Ia te oulua faletua. Ia. Sui vaaia ia o le Atua. Mai lava. Ona soo foi ia. Oka le manaia o le o le faamanatu o lenei aso. Aleluia. Faamatala loto le Tusi Paia, manaia faamalosiau ai foi o matou loto ma agaga ma mafaufau taimi uma lava. E viia, e viia ai pea le Alii e faavavau, e faavavau lava. Ia, a o manaoga masani lava o lou matua, leaga o lea e pisi le afiafi. Ia, o manaoga lava ia ua lua silafia ua matutua, ua i ai tiga ma faigata, aemaise foi o lau vaai o mageso i ou mata. Ia, a o lo o tatalo pea lau afea, ou te le iloa po o se faamai lea e agi mai foi faapea. E le na o au o lo o i ai foi nai isi o lo o talanoa ai foi. Ia, aemaise foi si au fanau ma latou fanau ma fanau, o lo o manuia lava, o lo o fesootai mai. Viia lava le Atua aua o lo o tali pea le tatalo i mea o nonofo ma omai mamao ma latalata mai ai foi nisi ua omai matou te fai Kerisimasi. A o lo o matou mafuta foi ma nai fanau na ua tuua nei aoaoga, lea o lo o matou mafuta o lau faigaluega matua. Ia viia ai pea lava lo loto i taimi uma lava. Viia ai pea e uiga tele faalavelave tutupu mai le lalolagi. Ia tatou te le fai loto e pule a le Atua. Pule a le Atua toatasi na vavega na te faia mo tatou tagata. Ia ae manaomia lava se tatalo mo au le tinā, o a tiga o lo o i ai. Ia talisapaia pea aua o le tatalo lava e mapu i ai matou tiga ma faigata faapea foi tagata o lo o manaomia le fesoasoani i so o se nofoaga. Ia, o lea le valaau a lau auauna ma loto maualalo i lenei itula ia te oulua faletua. Malo Faau, fai mai le Salamo lea na faitauina muamua, o le faauluuluga o lenei Salamo o le naunau tele o Tavita i le Atua. Fuaiupu, fuaiupu lona lua, fai mai Tavita, ia ou iloa lou malosi ma lou mamalu, e pei ona ou iloa oe i le malumalu. Auā o lou alofa e sili ona lelei lea i le ola. Aleluia, Ou te vivii atu lava ia te oe i ou laugutu. Ieova o au lo matou Tamā. Viia lau afio le Atua e. I taimi o le lagona e le tinā le Atua e, e vaoā, e vaoā le malosi le Atua e, e faigata i ai taimi, a o lo o tu, tu mai ona luma le Atua. O lau afio le Atua e. Faafetai le Atua e le galo le Atua paia atu, le Atua paia atu, paia ane ia te ia le Atua o ona, o ona fofoga, o lona tino le Atua e, o le malosi i totonu aemaise foi i savali ma le fealuai ai i lona fale. Le aiga, si ana fanau ua pale mai e, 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 e latou te faatasi i le Kirisimasi. Le Atua faafetai e, e o mai ma le oso e faamalosia ai lona loto, o lona agaga le Atua e pai atu, e opogi mai le Atua. E, taileva ua tatau ua leva ona ta fia fusi ia te oe Tamā, atonu o, o, o lou agaga lea mo lenei tinā. Fusia ia i lou alofa le Atua. Pei ona iloa e ia, pei ona ia iloa lou mamalu, lou malosi le Atua. I lana, i lana faitau i au afioga, i lana, i lana anapogi, i lana tatalo, i taimi uma, i le alofa atu, i le felosipi, o mea uma e ono e i ai lau afio Tamā, e faapea ona e faafaulaiina le Atua e, a o pale mai si fanau latou te mafuta faatasi i le Atua i le Kirisimasi nei. E o lata mai ma e o mamao foi o siana fanau o le a le le a le feiloai ma ia, ae feiloai lava i le, i le, i le auala o lo o i ai Tama, faapea ona e pai atu ma e pai ane o pogi i latou mai se o lo o i le, i lau galuega le Atua, taimi, taimi o le vivili o le tiapolo o le Atua e i tagata, le Atua e faatosina i mea iila o le Kerisimasi, le Atua ia e alofagia lau faauuga i luga o lana fanau le Atua, mo le upu e tatau ai ma tonu ai Mosese, o le a, o le a faamalosi, o le a tatalo, o le a laugaina le Atua e i le suafa o Keriso le Atua e pule lau afio le Atua paia atu, faaaupegaina pea si ana fanau le Atua e i le malosi le Atua ma le Agaga Paia o lo o i totonu iā i latou. Ia si ana fanau o i nei aiga mamao mai e lata mai le Atua. Ia o le tatalo foi lenā, a o le matou tatalo mai le tatalo mo oe. Faafetai mo ana tatalo. Faafetai le Atua mo le molimoli. Faafetai mo le tulai. Faafetai mo le tagi le Atua ma le leo ua faaaogaina mo lau afio. Ia faapea ona e faalautele ia te ia, ia lagona e ia, faailoa ia te ia. Faailoa, ia vaaia e ia i au afioga le Atua. E, o le Atua tonu lava lea. Tama, faamanuia atu ia Faauma ona aiga uma, ia aafia uma ona o lona valaau mai le Ekalesia e pele ia te ia. Tama ma tinā matutua latou te fesagai, ia faapea ona fetufaai lou alofa ma lou agalelei e ala i le fevaaiai ma le fevalaauai o le tasi. Le auauna a le Atua o lo o auauna i ai i latou, faalautele le Atua lo latou faleie le Atua, tatala pupuni auā le galuega a lau afio ina ia tele ma lautele, ia tele ni agaga mo lau afio. Faamanuia faaū le Atua e, ua matou ole atu ai. Amene ma amene. Faaū! Ia, viia le Atua, ia, faamana le upu folafola, le upu faitau, aemaise o talosaga, faamanuia, faamanuia, faamanuia le Atua ia te oulua, tatou sauni atu foi mo le talia o le pepe fou. Ia tatou fiafia ma olioli i mea lelei ae le o mea le mai le masei. Ae ia faamanuia lava le Atua ia te oulua ma oulua aiga ma fanau ma fanau. Tatou aulia ma le manuia o le Kerisimasi aemaise foi le tausaga fou. Ia toe foi foi i galuega e pei ona masani ai. Tatou te maua lava le tuufaatasi viia le Alii. Faamanuia ia te oulua pe a foi aiga i lenei afiafi. Faapea ona laolao puipuia auala uma lava. Ia faamanuia i le Aso Sa o lo o loma nei. Ia tofa ia soifua ia te oulua faletua. Tofa faauu, manuia tele le Kerisimasi, soifua ia. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Haleluia. Soifua. Pēnā foi ia te oe tinā. Ia. Soifua ia. Ia, 377 1593, ia ai o e fia faalogologo mai ia Sau, ia atonu o lo o toatele foi nisi o lo o talanoa ma Sau i luga o le social media, ia ma te faatalofa atu ia te outou. Viia le, le Atua i lo, i lo outou pale mai, a o i ai se isi e fia tatalo, o i ai se isi o fia maua le tatalo, ia tuu ane lou, soi, lou suafa ia Sau na te tuuina mai, ia a o le a tuu atu ia Saga po o le a se tatalo ua tuu mai e le Agaga Paia ia te ia mo lenei taimi o lo o avanoa a tatou laina. Malo Saga. Ioe. Ia tatou tatalo mo e o faanoanoa o loto mafatia. Ia ua o lenei lava maliu ia le matou ekalesia pe a e Okay, yeah, praise God. Aua e tatou te iloa, ia o lo o i ai lava e o fiafia, amene. O i ai o lo o olioli, o i ai e o o, o, ma, o faanoanoa. Noa, ioe. Aleluia. I so o se ekalesia. Ia, amene. So o se atunuu. Valaauina lo latou O soifua. mafai ona maua mai lenei Thank you, Lord. faasalalauga. Asiki, ia. Aleluia. Ia. Faafetai i le Atua ona o lona agalelei mai. Ia. Ia i tatou fai mai la lana le, le Afioga Paia a le Atua. Mai Ieova e. Ia. Ia e faafofoga mai i au upu. Ia e silafia mai le oi o lou loto. Fai mai, lou tupue ma lou Atua, ia e faafofoga mai i le leo o lau alaga. Aua ou te talotalo atu ia te oe, Ieova e, ia e faafofogaina e oe lou leo i le taeao. Fai mai o le taeao ou te sauni atu ai lau tatalo ia te oe, ma ou vaavaai, auā o oe, e tele se Atua e fiafia i le amio leaga. E le mau faatasi ma oe le ua fai mea leaga. Fai mai la ia, e le tutui ou, e le tutuli, a ia. Ou Ou taliga. I fai, e, o le, o le upu le i fai mai, e le tutū i ou luma. E tutū i ou luma. E le tutū i ou luma, o e faamaualuluga. Yeah, oh, haleluia. Taitama. Auā e te inoino ia i latou, o e fai amio leaga, Yeah. e fano ia te oe, o e talapepelo, Tawa. o e matuā inosia Ieova, le tagata ua toto lima ma le tau oleole. Ae peitai au nei, a o le tele o lou alofa ou te alu atu ai i lau i lou fale, ou te ifo i lou malumalu paia ma le mataʻu iā te oe. E lelei ia o le Atua, a na afioga fai mai, o le mataʻu iā Ieova, o le amataga lea o le poto. Auā la a poto, ua tatou iloa le e maua ai le ola, le malosi, le manuia, ma mea uma o faamafanafanaga e pei ona tatou faitauina i Lana Afioga Paia, i le Suafa manumalo Iesu Keriso o le Atua. E pai ane, pai atu, pai ifo ou aao e te faamafanafana. E te faatulai le tagata i ona vaivaiga. I le Suafa manumalo Iesu Keriso foi, o i latou o e valavala ma mamao. Aleluia, o lo o faapena ona mafatia faafogafoga mai ai aiga. Aleluia, ona tau fai mafatia ai lea, a o afioga, fai mai, saili mai ia te au. O Ieova lea, mai saili atu ia te ia, ona maua lea e outou le fiafia ma le manuia. Aleluia, tatou faatuatuaina. Amen. Ia, le Afioga Paia a le Atua, e manao le Atua e te faatuatua ma matou faatuatua, tatou faatuatua atu i yeah. Fai mai lana Afioga, e le fiafia mai pe a tatou le faatuatua. Auā e manao le Atua e te talitonuina na te mafaia mea uma na e te manao ai. Aleluia. Yeah. E faapena foi i le suafa manumalo Iesu Keriso ia agalelei ai i aiga uma ma fanau o tau mamao ma lau afio. Yeah. Ioe, aemaise foi Yeah. o fanau o tau mamao ma matua. Yeah. Tau mamao. Ia faia lenei tausaga fou o se tausaga fou Amene. e fai ai ni faaleleiga ma le Kerisimasi. Yeah. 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 Na maliu ai Iesu Keriso ona o le finagalo o le Atua, ia le gata ina o tatou lelei ma o tatou uso tuagane matua, a ia sili ona tatou lelei le va ma le Atua. Amene. Amene. Auā e le mafai ona tatou saili atu i le Atua ma tatou tatalo, ae tatou te le fealofani. Yeah. E manao Iesu i o tatou fealofani. Yeah. Aleluia. Mai e matutua se o atu e aupito i te atunuu mamao ma Yeah. atunuu lata mai. Yeah. O totonu foi o ekalesia. Aleluia. E manaomia ai le fealofaniga. Ia ava foi tamā ma tinā matutua. Yeah. Totonu o ekalesia. Aleluia. Come on. Aemaise foi o so o se nofoaga e pei o rest home. Yeah. Ma nofoaga Yeah. faapena. Come on. Come on. Ia agalelei atu i ai lau afio, Yeah. o le toatele o e o lo o faanoanoa o lo o i ai. Ae faafetai foi, aua ne i mamā foi lau fanau, e avatu ia tagata po o matua i totonu o aai nei, toatele i latou na ou tau i ai o lo o i ai ia susuga i faafeagaiga. Ua matutua, ae ese le lelei la, aua e o atu latou fanau, e asiasi i ai, a o lo o maua ai le fesoasoani. E vaai faalelei, aleluia. Ia a oo i weekend o atu lea e vaai, ae o lo o i ai foi le loimata maligi i totonu o nei falemai. Agalelei atu lau afio faamolemole. Ia o atu foi tagata e asiasi ai, aua ne i asiasia na o tagata o latou aiga, a ia faafualoa la latou asiasiga, lo latou alofa ia i latou. Aua e matamata ifo ma vaavaai i le, va, le gasolo atu o tagata i o latou aiga. Jesus. Aleluia. Ua atili ai le momomo o loto ona ua Thank you, i ai lo Jesus. latou manago mai maue pe ana faapea o sa'u tama o sa'u fanau se i omai se i asi mai matou. Yeah. Ia, ae le gata foi lea, ia e tatalo atu ai mo le au tatalo uma e manatua i Amen. latou nei. Amen. I totonu o nei nofoaga puapuagatia. Yeah. Ia, aemaise foi le ua tatou faalogoina lologa mai Samoa. Yeah, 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 yeah. I le suafa manumalo Iesu Keriso, Yeah. ina ia agalelei le Atua. Yeah. Ia aua ne i ai ni faalavelave e tutupu ai ni faanoanoaga. Yeah, yeah. A ia agalelei atu le Atua. Tamā. Ia faia se tau. Fetalai atu i lona mana agalelei. Faamolemole. Aleluia Tamā. Ia tatalo ina foi ia susuga i faafeagaiga ma faifeau o Ekalesia taitasi ina ia o tatou tatalo mo le atunuu i Samoa. Yes. Ina ia agalelei le Atua, ia le gata i galuega mamana a le Atua o lo o faapena ona to ifo ai timuga ma matagi, a ia faia foi faaleleiga. Totonu o ekalesia, totonu o aiga, totonu o nuu. Le Atua, faataunuu lau Afioga o lo o faapena ona faaigoa ai Samoa. E faavae i le Atua Samoa. O se faavae mautu. Aleluia. E matou te tataloina ai le fealofaniga. Oh, glory to God. Lo matou Tama Paia ai. Ia, e le gata foi i le, o le faauuga i lau aufaigaluega paia. Talo foi mo e o lo o asiasi atu i ai. Tama i Samoa, ina ia aua ne i mafatia ai i latou i le tau o lo o i ai, malia lou finagalo Tama, o oe e malu ai le tau. E malu ai matagi, e taofia ai timuga. Aua e i ai ese mea faigata i lau afio. O lo o i ai foi nai a matou fanau i Samoa na o atu e fai lau feau ma lau galuega. O lo o i ai foi nai aiga o uso o tagata eseese uma o lou atunuu na o atu ta, ia, ia fai tausaga fou ma fai Kerisimasi i Samoa. Aleluia lo matou Tama, agalelei lau afio. Tama e tuuina atu ai foi i lau afio ia se tasi foi o tinā ma siana fanau o lo o taua mai e faapena ona tatalo mai ma faalogologo ae le valaau mai. E fai mai e fio ta, e mai o latou, ia ae o lo o i ai le, le faamoemoega lenā i le suafa manumalo o Iesu Keriso e tatalo mai mo a tatou tatalo. Thank you, Lord. E ese le lelei. Amene. E tapuaia, aua o le finagalo lea o le Atua, ia tatou tutū ma au faatasi. Yeah. Oh, Amene, glorify amene your saga. holy name, Lord. Yes, yes. Faamolemole Tama, agalelei foi le Atua i le sauniuni atu o Ekalesia o lo o faapena ona iloa o lo o taumafai e fai ia, ia faafiafiaga mo le Kerisimasi ma le tausaga fou. Aleluia. Ia faasalalauina ai le talalelei ia te oe. Taitai mai agaga o le aulaiti, ioe, Tama ea, ia faapena ona faaolaolaina ma faatuputupuina. Tama, o au le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matua, e le tea ese ai, ina ia avea foi i latou o ni tagata e iloa ona talaina le mea na e te finagalo ai, Tama. Yes, Lord. Oh, glory to God. Yes, Lord. O le matou tatalo ai lenā Tama, aiga uma a le Atua, o lo o i Aukilani nei. Yeah. Aleluia. Na e filifili matou, matou te omai foi i Otara. Yeah. Sa inosia lava. Aleluia. Ae faafetai. Ia lea ua kaugata tele ia fale i Otara. Aleluia. Aemaise foi ia ua i ai foi au, au faamanuiaga. Ia agalelei lau afio, faaleagaina tu ma aga o kengi eseese o lo o i ai, o lo o taumafai e toe aumai tu ma aga faapena. Ae Tama, e i ai ese mea e faigata i lau afio. Manava atu lau manava ola ma faaleaogaina tu ma aga mataga, ae faailoa lou mamalu, faamanatu i tagata ua lata lou toe afio mai. Aleluia. Ioe le suafa manumalo o Iesu Keriso. Agalelei foi i falemai o lo o tutū totonu o shopping centre o aai taitasi. Amene. I Niu Sila ma so o se atunuu. E fesoasoani i ou tagata. Faafetai foi i le Atua te faatuputeleina le agalelei ma le alofa i tagata o lo o foai meaai mo e matitiva. O lo o taumafai e faataugofie nisi o oloa o lo o i ai. Hallelujah. Oh, glory to God. Tama, e ese le le tele o lo matou Atua, lea matou te tapuai ma tatalo i ai. O au faamanuiaga, o lau faamalologa, le Atua e te faaola i ou tagata. Aua foi o oe o le Atua o le ola. Ia, amene. Amene. E le i uma lava lou faamaoni. O au Afioga Iesu Keriso na e fetalai, na e sau ina ia o matou maua le ola. Yes, Lord. Maua atili ai lava. Thank you, Jesus. Oka se matagofie o lou alofa. O le alofa o lenei lalolagi, e faifai uma. Yeah. A o lou alofa, aleluia, e oo lava i le ola e faavavau. Yes, Lord. Oh, praise God. Faamolemole lo matou Atua, o ai foi nisi o faasalalauga o lo o latou talaina le tala moni e ala i lou finagalo paia le Atua, faauu. Yeah. Ina ia tupu tele ma talaulau le tala i lou malo. Oh, glory to God. Aleluia. I lou suafa Iesu. Amene. Amene. Amene, amene, malo Samoa. 37715. 1963. Oh, hallelujah. 1993. Manatua i lenei taimi i le tatalo a Saga e faaopoopo i ai, e uma o lo o feagai, ekalesia uma o lo o feagai ma le, ma, ma, ma e ua maliliu, ua, ua valaau le Atua. E tatalo faapitoa lava mo nai aiga na e i ai le matou ekalesia lea Atua e matou te tatalo. Sii atu e uma ua e silafia le Atua e ua fusia le Atua i le faanoanoa, ua va, ua faa, ua, ua e valaau i tamā ma o latou tinā le Atua e. Ieova o au faatasi atu, asiasi atu le Atua, faamafanafana atu le Atua e i so o se aiga le feagai ai o taitai o Ekalesia i le tapena atu auā nai toe taimi e faamafanafana, e fesoasoani atu, e, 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 e talanoa le upu o le ola ma le upu o le, faa, o le faamalosi i le Atua e pei o le agaga o lenei afiafi Tamā, matou te tatalo le Atua, whanau o le a tuua, o aiga le Atua e, o mea uma moemitiga ua muta pei o le matou muta mo nisi mo le pei o le matou faamalosi i lenei afiafi, ae le uma ai le malosi o le o lo o i lau afio le Atua e. Faaauau le Atua e, matou te tatalo e ui ina ua amia nai o latou tuaa, a ia faaauauina e fanau ma e o lo o totoe mai ma, ma soifua mai, ia moemitiga o nai o latou matua le Atua. Faafetai mo galuega lelei na latou faia. Faafetai mo le, mo le, mo le, mo le galuega o le tausiga o fanau seia oo mai lenei taimi. E le gata i, i matua a o, o uso, fanau, o a uma lava e pei ona ma tatalo atu, o ai uma o lo o aafia. Tamā, o le agaga o le faanoanoa matou te valaau atu ai, ma lo matou talitonu le Atua, tasi lea vanu o le olaga, e le mafai ona matou alo ai le Atua. Amen. O le vanu o le ata o le oti, o le vanu matou te savavali ai, ma matou tāpā lau afio, e, e tīgā, e tīgā le malepe o mafutaga, a o lau Atua, a o le Atua lava lau afio, e te pule i le ola o le tagata le Atua e. Faafetai, faafetai le Atua e. Ua e silafia e le Atua, o lo o matou tatalo atu ai i lenei vaitaimi. Tatalo mo so o se ekalesia ma o latou taitai i le Atua e. Ua matou iloa, ua mailoa lelei lava e oo i le leitio nei le Atua, feoaiga ma, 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 ma the movements of every church from one place to the other. Le talaiina o le talalelei, le faatulaiina, faatu mai o, o ekalesia fou le Atua, o misiona o lo o tapena ma e faatoa foi mai, ia ma nisi o le a tapena atu i ai Uganda, Afelika, ia ma isi atunuu uma o Asia. Tamā matou te tatalo le Atua, tofa mamao i lau afio le Atua e. Muamua le Atua taitai i lau afio, sailiiliga auā le, le mafai ona latou o atu le Atua e. Ia i ai lau afio le Atua. Aiga i Afelika o lo o i ai le fiva o le malaria o lo o i ai. Tamā matou te tatalo, ia faapea ona e faamalōlō afio atu paia atu i lo latou faatuatua e tasi lava lo latou mafaufau, e o lo o tatalo mai, o lo o i ai le Atua ia i matou, e o matou ekalesia la i, la i Niu Sila, o matou taitai la e, la e tatalo mai Tamā, ia faapena ona matou utagiaina le Atua e le tatalo atu mo i latou. Tatalo mo atunuu uma o lo o fia maua le vaiinu, fia maua le, le, le mea taumafa le Atua, aemaise lava i Aferika. Tamā matou te tatalo e leai ni vavega a le olaga nei ma le lalolagi nei, na o lau afio e te faatupuina vavega. Ae faafetai mo le faatuatua o e ua e valaauina le Atua, ina ia o latou faatinoina au vavega i so o se mea o lo o i ai se toafa le Atua e. Matou te talitonu e puna pea le vai o lou alofa, ona o le alofa o ou tagata. Faamanuia, faamanuia le, le alofa, faamanuia foi meaalofa le Atua e ua avatu ona o le fia fafagaina ma le fia faainuina ma ia fau ai ni mea e mapu i ai nai o matou tagata i Aferika, Asia, ia ma atunuu uma o le lalolagi. Le vatau o Isaraelu ma Hamas, po o fea lava e oo i ai le Atua. Leai, ua uma ona e valaau ua avea i matou ma Isaraelu ona o lou, o ou tagata le Atua e. Ne i galo ia i matou le Atua e. Fai mai le isi Salamo, e o le Atua, the God, the God that that looks after Israel is the same God that looks after us. Tamā faafetai le Atua ona o lo latou e ui lava ina faigata e ui ina matou vaaia lugā lalo le Atua e. Ia e faamaise i e ua valaauina, e faamaise i e ua tagata valeina i ala o a uma ituaiga, le Atua o la matou tatalo, ia faia lou finagalo, ae le o lou finagalo ina ia matelaina pe fasiotia. Leai, o lou finagalo ina ia maua e tagata uma lau afio, ma ia sao foi i le Atua tagata ua e valaauina. Oh, Tamā, glory to God. Palestina, po o le Middle East, po o fea uma isi atunuu o lo o vatau ma feitai, feita iā Isaraelu. Matou te tatalo i le leleiga na o lau afio lava e mafai ona ia faia le Atua. Se i faavaai lava tagata agai i luga o le mauga se i sii ae mai le faamaualuga. Ae vaai i luga, i ai le lagi na e faia le Atua. Le fetalai ai Isaia, e te iloa ea, o e iloa ea le Alii o le na faia faai ia iuga o le lalolagi, e le vaivai, e le vaivai o ia e le tigaina, a saga. A, o, na te avatu le malosi i e ua vaivai, a o e leai ni vaivai, na te faatuputeleina. O e vaivai, na te faatuputeleina le malosi. Fai mai e vaivai tama ita, tama talavou, a, o le o tupulaga, e fai mai e matuai vaivai lava i latou. A o e, a o e faatalitali i le Alii, latou te sii ae a, apaau e pei o aeto. La, they will rise up with wings like eagles. Amen. They will run, e tāmomoe. They will run and not be weary, e le vaivai. They will walk, e savavali. Ae le tigaina. Ae le tigaina. Tamā i le lautele po o le a lava tamā avatu le matou tatalo lenā le Atua i luma o lau afio ona o Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Saga o lo o i ai pea le taimi. Oh, glory to mo God. tatalo i lenei Hallelujah. afiafi. Amene. O ka te matagofie o le Atua a ia. Ia, na se toe faaopoopo laitiiti fai mai Salamo 14 fuaiupu e 7 a. Fai mai, e fia iloa se na te aumaia. A, na te aumaia mai Siona le faaolataga o Isaraelu. A, aleluia, fai mai. Pe faafoisia mai e Ieova le tafeaga a lona nuu o Isaraelu, ona olioli ai lea o Iakopo, e fiafia ai Isaraelu. Well, fai mai la ia lele Ieremia e 3 3 fuaiupu 14, faauta e oo lava i, lo, i ona aso o lo o fetalai mai ai Ieova, ou te faataunuuina ai lau upu lelei na ou folafola, folafolaina atu i le aiga o Isaraelu ma le aiga o ai? O Iuta. A, e le, e le, e le faafiti la le Atua i lana upu. E ui ana tuai, ae a, ae oo mai pea lava a. Ia, ia. Mene. O le mea lea e lelei ai lo tatou Atua. Yes. A malele lava ia lona fofoga, e taunuu lava. Amen. E ala ona taunuu ona o le faalogotatao, na le taunuu o le faalogotatao o tagata. Ua aoaoina ai foi la e tatou, ina ia ave ai tatou o ni tagata e iloa faalogo. A, i le upu a le Atua, ua fai mai le tala a Tusi Paia, amuia e faalogo ma fai. Ia. Aleluia. Ia. Ma fai, aumai le loto Auā foi, mafai. o le tele o le faataitaiga na sau Iesu Keriso e fai. Fai mai ia outou faaoao mai ia te au le agamalu ma le loto maualalo. Mene. Aleluia. Yeah. O le tupu e tupu. Aleluia. O le, o le alo foi o le tupu. Aleluia. Yeah. O le faaola foi o le lalolagi. Yeah. Aleluia. Viia Iesu Keriso. Yeah. Yeah. Ua afio mai foi ia le Agaga Paia e faaauauina le galuega matautia. A, aleluia. Yeah. Ae e ese le faamaualalo. O lona finagalo, ia o tatou faamaualalalo uma auā a tatou faamaualalo, tatou te maua mea maualuluga. A, aua e leai lava se isi e alu i luga e amata mai luga. Ia. Jesus. Ae fai mai e amata atu uma tatou i lalo, nei fai mai laia, amuia e loto maualalo. Ia. Auā e o latou le Malo o le lagi. Lagi, amene. O lenei lalolagi, o lo o toatele tagata o lo o feoai ai. Aleluia. Tasi lona. Ia. O le Malo o le lagi o lo o taufai saili uma i ai. A uma nei lenei lalolagi. Aleluia. Ia. Ia, e le toe taulia lenei lalolagi, ae taulia na o le lagi. Ia, a le fai mai la, ia, amuia e loto maulalo, amuia e loto mamā, amuia e alolofa atu, auā e alofaina mai i latou. Ia, ia. Ia, le fai mai e, e fai i latou ma. Kirio. Ma e, e fai mo i latou le lagi. Praise God. Hallelujah. Ua tātou iloa. Le makuaʻi matautia o le alofa o le Atua. Thank you, Lord. Ua uma le maliu o Iesu Keriso, a la lava e fai lava le agasala. Yes. Ia, a lea la ua alofa mai loa le Atua ia i tatou, i lona alofa e tu i le noa. Alofa faifua. Aleluia. O le mea lea, e tatou te faafetaia ai le Atua ma tatou toaaga foi, e tatou te tatalo mo a tatou whanau. Yes, Lord. Yeah. Thank you, Lord. Aleluia. Ona e ese le tele o, o tala o te faalogo i ai. A, i nai mātua, i le faalogo tatā o whānau. Aleluia. Ua foi ua sa malosi ona o e wha, e, e tuu tamaiti. Tausi e lesi, tausi e lesi, tausi e lesi. Ae o e saili le oa. Lenei la ua oo mai la i le taimi, ua faalogo tamaiti i, i tagata ia na o e, e ave e tausi ai, ia po o aoaoga na i ai. Ae o le Atua e faafofoga tatalo. Fai mai a faamaulalo lou nuu, a ia, masalo ma saili mai ona ou toe liliu atu lea. Yeah. O le Atua e toe liliu mai. Thank you, Father. Ae o le ala e liliu mai ai, Samoa e, fai mai, afai e faamaulalo lou nuu, a ma tatalo atu, ona ou faafofoga mai lea i le lagi. Thank you, Lord. Aleluia. Ma toe a, toe faamanuia mai. Tatou te manaomia le faamanuiaga. Tatou te fia o uma i le ola e faavavau. Ma nai a tatou whanau. O nai o tatou aiga. Aleluia. Tatou tatalo foi mo nai o tatou mātua na faapena ona muamua ae latou te le i maua lenei faamanuiaga e iloa ai le faaolataga. Oh, glory to God. Viia lava le Atua ma le isi, ia tapena, ia faapena foi. Ona aua ne i o tatou faailoga tagata. Aleluia. Aua ne i o tatou tusitusilima. Aleluia. Pei o le tusitusilima a le pagotā lea na, na tusitusilima iā Iesu. Fai mai, ia afai la o oe o le alo o le Atua, ia o le a le mea e ke le tago ai loa e faapena ona, ona faaola tatou. Ia, ae fai mai i ai le isi pagota, mai, aua e te le mafaufau. Jesus. Pe a fuafua lava i ai. A, fai mai, ua tatau le sala ia taua. Jesus. A o ia lea, e leai se sala. Fai mai loa la ia lea o le pagota, Iesu e, ia e manatua mai au, pe a e oo i lou ma lo. Vaai, in the last minute, e salamo ai le tagata. Ia atonu e i ai se isi o mafai ona aoga atu i ai tatou faamalosiaga i lenei afiafi e salamoina. Ai, fai mai la ia lea o Iesu i le, i le, i le pagota, o le aso nei lava. Ou te i ai faatasi ma oe i le parataiso. Te iloa oe a, ma, a moni lo tatou a salamoina, aleluia, praise God, po o le a le tele o tatou agasala, e fai mai, a tou tautino atu. A tou agasala, ia ona ou alofa mai lea i le lagi. Aleluia. E ese, vaai o le mamao o le lagi, ae oo mai lona alofa ia te oe, e alofa mai foi ia te au, e alofa mai ia i tatou uma. O lona finagalo a, aua ne i fano se tasi. E tasi lava le alo pele o le Atua. Praise God. A ea Samoa. E tasi lava lona, ae na alo ai ona fofoga. Okay. Na alo ai ona fofoga. Thank you, Lord. Fai mai lea Iesu, ia, lou Tama e, aua ne i faia lou loto, a ia faia lou finagalo. O le finagalo o Tama, ia o tatou ola uma. Ia faia mo i tatou le Malo na tigaina ai Iesu e maliu mo i tatou. I le suafa o Iesu. Amene. Amene. Faafetai Saga e fia faitauina le Afioga a le Atua mai le Isaia e 9. Fai mai le Isaia pei o le tatou alo atu i le Kirisimasi. Glory. Auā ua fanau mai mo i tatou le tama, ua fuaina mai mo i tatou le atalii. E i lona ua le Malo, e igoa foi o ia o le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi, o le Tamā o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. E leai se mea e gata mai ai ona tele o lona Malo, ma le filemu o lona Malo i le nofoaalii o Tavita, ma lona Malo e faatumauina ma faamausalī i le faamasinoga ma le amiotonu, e afua mai i ona pō, e oo i nei ona pō, e oo i le faavavau, e faia lea mea i le maelega o Ieova. Viia le Atua. Aleluia. Samoa e o le o se fuaiupu e, e, e ua tatou taulautoina, a, te, tatou taulautoina lenei fuaiupu. Ae se i ou toe alu lava la se i ou faitauina atu le, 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 le tusi a Luka mataupu e 12, mataupu e 18 e oo i le 21. Fai mai, fai mai le, I beg your pardon, Mataio 12, fuaiupu e 18, seia oo i le 21. Mai faauta o lau auauna na ou filifilia. Amen. O lau pele o loo fiafia i ai lou loto. Ou te tuuina atu lou agaga i ona luga. Amen. E faailoa atu e ia le faamasinoga i nuu ese. E le finau ia, e le alaga foi o ia. Amen. E le lagona foi lona leo e se tasi i ala. E le gagau, e le gagau e ia le ū ua gapepe, e le tinei foi e ia le vavae ua muiti, seia faamanumalo e ia le faamasinoga, o lona igoa foi e faamoemoe i ai nuu ese Ieova o au, lo matou Tamā. Faafetai Tamā. Samoa e, o se, o se, o se, o se māmalamalamaaga i nei papau, papau tele mo oe, o Keriso lea na fanau mai i le po, i le, i le, i le Kerisimasi. O ia lea, o le auauna lea na fiafia i ai le Atua. Ae ma te fia faatauaina fai mai, na afio mai na te le gagauina le ua gapepe. Le ua gapepe. Le ua gapepe. E le tinei foi e, e, foi e ia le vavae ua muititi. Ah. Samoa, o leai se isi o tatou pei o sia ma tamaitala lea na tau i le ma faamalosi i mea ia na faatau e le tiapolo fai mai e sili le tau o le mea lea o le faaloto vaivai o le tagata. Ae na afio mai Iesu ina ia malosi lou loto, malosi le loto o Saumasaga, malosi le loto o Lome, e uma o lo o fia malosi o latou loto i le Atua, na afio mai o ia ina ia faamalosia o tatou loto. Fai mai na te le gagauina le ū ua gapepe, po o le a le le silasila mai o le Atua i le pei a gau ua, ua tele le, ma, le mamafa o avega o le olaga, le fanau, le aiga, oka, ua mamafa e vaai mai, ae fai mai, fai mai na afio mai Iesu, na te le gagauina. Fai mai o le foi, e, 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 e pei se vavae ua muaititi, e le i afio mai e feula ia pe, ae na afio mai e feula, ina ia ola, ma ia ola atili ai lava. Samoa e, o le, o le, o, atonu o sina fasipito lea o le feau o le Kerisimasi, o le ala na afio mai ai Keriso, ina ia faaaogaina si tamai lelei lava lena ia te oe, ina ia faamalosia vaivaiga uma o lo o i ai i tatou i lenei taimi. Fai mai o lona igoa, o lona igoa e faamoemoe i ai nuu ese. A tatou vaai i le faamalosi ia Keriso ma le faama, ma, ma mea na ia faia, a, o le savali e ave le talalelei. O le savali o le tatalo e alu ese e vaai atu i le motu o tagata ua lolofi mai ae fia maua se mea se i maua lona tamā. Tamā e ua ou faalogo atu ua i ai si ou vaivai. Uu mai lou lima tamā, e tele tagata e fia faamaloloina. E le i alu ese mai tagata ona o e musu i tagata, na ala ona alu ese ona o le toe foi i le tutuina e faavevelaina ma faaolaina le afi na afio mai mai ia Samoa. O le, o le Kerisimasi tonu lena, aemaise ia i tatou o lo o maua i le agaga lena, a o oe lena e te malosi, ia, feula, ia saga feula le malosi o le tasi. Faamalosi i ai i lenei Kerisimasi ma le tausaga fou. Faamalosi mai foi ia te i matou, a, i, i mea o lo o matou i ai. Aua e te vaai atu i le olaola ae o le tasi tagata, o le tatalo lea ma te tautala ai ma, ma ma tilotilo ma vaai i le Afioga a le Atua. O la matou tatalo i le Atua, aua ne i tatou vaai atu i le malosi o le isi tagata, ona pei lea o le a tatou sosoese, e, sue se, sue se mea ina ia taumafai lava e aua ne i ai le malosi lea. Leai, feula, ia ola ma ia ola atili. Fai i ai, se tau mai ia te au, o le a le mau o le Afioga a le Atua lena e te i ai? O fea lena e te faitau i ai? Se i faitau mai lava se ua ou fia, ua ou fia malosi ai. Sii i luga, faamalosi i ai a ea. E aua ne i gagauina, aua ne i gagauina lona malosi. Aua le vaai atu lava, o la e, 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 pala, e, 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 ua, le a foi le tau o le mea pe a ua lou, ua lou i lalo i avega, ia ona iso, soso atu, aua te, aua te vavamamao soso i ai, soso ia Saga ae vaai i ai o Tara, ae vaai i mea ia e, e i ai. Saga, sau, te fia tatalo lava mo oe, e manaomia lau tatalo. Pe te vaai ia Sau po o olioli ma, olioli ma fiafia, ae faapea atu lau tala, sau, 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 sau oe le atalii se i faamalosi atili atu oe i la matou tatalo lea. Samoa, o le agaga lena o le, o le tau o nei matau, o le matautia o le Afioga a le Atua, aua ne i e, aua ne i e tilotilo a lalo i le, i le, i le ugāpēpē o lo o falala, aua ne i e tilotilo i lalo. Ia tatou pei o le Alii na afio mai ina ia feula, ia ola le malosi o lo o i totonu o se tasi le Atua e. Le Atua o la matou tatalo lena, leai se isi o matou e le oo i vanu ia na matou taua i lenei afiafi, e tofu i matou ma ituaiga vanu. A o la matou tatalo le Atua o le sosia ma le malosi atoatoa. O uaga ia o le lagi le Atua. Aumai se uaga, uaga ia Saga, uaga ia Sau, uaga mai, uaga atu ia Lui ma Ane, le Ekalesia o lo o galulue ai ma auauna uma a le Atua. Amen. Ekalesia uma e o lo o galue ai Saga, le Atua e, leitio uma le Atua e, matou te tatalo uaga mai lou alofa. Aumai se vaitau, toe faafoi, toe faafoi le malosi o au auauna le Atua e. A second wind, a second wind le Atua, ia manava ai le tagata. Na ai auauna a le Atua ua vaivai. Hallelujah. Ua alu le tausaga o amo, o amo leo mamoe, manunua, i mamoe faigata ua o ese. Amen. Ua amo, a sa amo, amo i le tatalo. E amo i le Afioga a le Atua. E amo i le asiasi. Le Atua matou te tatalo, aua ne i faavaivaiina o latou loto le Atua. Tō mai manū le Atua, pei o au fetalaiga. E manū lava i lau afio se tasi. Alofagia auauna a le Atua, alofagia le au tatalo, alofagia e uma o lo o tapena i ni tofi fou o le a tapena, moemitiga o Ekalesia mo le faalauteleina e o lo o totoina Ekalesia fou. E o lo o tapena visiona mo e ina ia tele ni agaga mo lau afio Tama, o le agaga lena o le matou tatalo. Ia matou pueina le visiona mai, mai fofoga ma mata o matou auauna, o matou, o matou taitai le Atua, ona matou tamomoe faatasi atu lea i o latou tua, matou te amo le avega o le visiona lea. Tama, e pei e, e pei ua ma oo i ni upu ae leai ua ma malamalama, leaga o lo o matou auauna uma ma sau i Ekalesia ia faa faamāmā latou amo le Atua. Toe maua le malosi le Atua e toe tului, toe tului le malosi auā le tau fou ua matou agai atu i ai. Tamā, o lo matou faamoemoe oe. Toe tasi lava o e o i falepuipui, Tamā, matou te tatalo. Talofa e, atonu o le a le vaai i aiga, ia e matou te tatalo i feiloaiga, le Atua e, po o ai o le a asiasi atu. Ia avea lenei vaitau faigata, le Atua e, o le toesea ma fanau ma aiga, e toe fai ai le filifiliga a le tagata, le Atua. E, ua ta toe fia fusi i lota toalua, o fisi i lata fanau, e ua toe fia manatua mea na mamoemiti i ai lenei aiga. Tamā, o le agaga lea e tuu atu i lau afio, pai atu, pai ane. Asiasi atu le Atua, faalototetele Samoa, faalototetele i matou, aveese mea la e faatau e le tiapolo, faatosina mai ai matou, matou o i mea la e maua ai le ola. O mea na, o le ola e faavavau i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Sorry, ua auai lava i le agaga o le That's all Atua. right. I know. Ia, o le I just add a little bit Yeah. i ai. Yes, God. Ona o le tele o mafatiaga le fai mai, ia outou o mai la ia te au I was outou going to uma. say that, Ai. yeah. O e mafatia ma tigaina i avega, o au foi e malōlō ai outou. Ona e talitonu, o lo o toatele a tagata e fiafia, ae le o iloa atu foi le anoano o le tagata o lo o i ai mafatiaga. Fai mai la Iesu, Ia outou amoina la'u amo, ma ia outou faaoao mai ia te a'u, ua o a'u le agamalu ma le loto maualalo, ona maua lea e outou o le malologa o outou agaga. Fai mai Iesu, E omai, o le avegofie ia o la'u amo. Amene. Amene. A ia, fai mai, o la'u avega foi, e mā mā ia. Ia. O Iesu e ese le lelei, e sau e faamāmā avega, e mana'o Iesu e avatu tatou avega mamafa ia te ia, ae aumai lana amo, lana avega ia i tatou, e māmā. Aleluia. Ia faafetai tele lava Tamā. Koe kasi a, tulou Samoa. E uma o loa i luga o le social media. Rita Togiatama ua matou masani iā outou uma lava. Pau lena o le suafa o lo o lo o mamaua mai, faamanuia le Atua ia te outou, po o a lava tou, tou tala na masau o lo o fai ma te talitonu, matou te talitonu o lo o maua le faamalosi ia te ia mo outou. Manuia tele le Kirisimasi ia outou. Those of you that are calling and watching this program from overseas. Tina ia feviiai. Yeah, we bless you. Robertson, Yeah, hallelujah, we ma le bless you whānau in the uma. name of Hallelujah. I will. We'll O bless you in the faafogafoga name of mai. the Lord. Those from overseas, India, the Hallelujah. Pacific, and everywhere, we bless you in the name of the Lord. Have a merry, merry Glory to Christmas. God. Hallelujah, Jesus. Ia, Samoa e, ia atonu tama o la sau, atonu ua a. O i ai se mea o e Ia, lelei, finagalo te i ai. iloa, pau lava le mea o le faafetai ia te oulua tinā mo le tatou polokalame. Ia, lea foi ua faafofoga le tatou atunuu o le tatou lasi lenei. Ioe. Ia, ae avatu lenei avanoa ia te oulua e molimoli ai oulua alofaaga, faamanuiaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia. A. Ia. Ia, i nai uo ma nai paaga, aemaise foi ia i latou ua masani ona Ioe. alua asiasi i ai. Ia. Ia, ma nisi vaega e ta te le i taumavae nei afiafi. Ia, faafetai sau. Tuu ia Saga leaga lea na uma ona ou tautala se i uma Saga o au loa Hallelujah. lea. Saga. Faafetai mo le avanoa Faafetai Sau. taua. Ia, ua tuuina mai foi auā o Sau lava, o lo o faapena ona faasoasoaina mai ia, ia le Ia, faafetai taiuga lava. o le a. Ave, ave au, ave Viia au. le Atua, ia ae muamua foi lava ona ou avatu le agaga faafetai tele lava, aua o lea ua uma ona ou taua le tatalo ia, ia susuga i le faafeagaiga ia Lui Maane. Ia. Aleluia. Ia, mo le feagai ai foi ma le ma lenei foi alaleo, ia ae ou te fia faafetai foi i le Atua ona o le atalii ia Sau, tau atalii atu Sau ia te oe ma lau galuega faifaipea, aemaise foi le au faasalalau uma o lo o i ai. Ia agalelei foi le Atua e faamanuia ia te oe i ou ala uma. Aleluia. A o au galuega e toe fia faia atu lenei foi taimi o le a mao ese ai. Ia taitai ou ala e le Atua. E lelei ala o le Atua, e lelei e malamalama ai lou ulufafo ma lou ulufale, e malamalama ai ia si ou aiga. Viia lava le Atua, ia aemaise foi nai ou matua afai o la e faafogafoga mai, ia po o la e lava e soifua nai ou matua. Ia faafetai nā matua. Talitonu ni matua e mitamita, aua e, o le, o le tama poto, e fiafia ai le tamā ma le tinā. A ia. Amen. Aleluia. Ia e faapena ai foi ona i ai ia se, se, se lagona e faafetai tele atu lava i tamā ma Yeah. tinā Yeah. faifeau o Ekalesia o lo o faapena ona tataloina mai foi ia le tatou auaunaga i nei. Yeah. Aua ou te talitonu, o le toatele o i latou e fai mai, ia, o lea matou te vaavaai atu lava ma tatalo atu mo oulua. Amene. Faafetai mo lenei avanoa taua. Thank you, Jesus. E avatu ai le viiga ma le faafetai i le Atua ona o lo outou amanaia mai o la matou auaunaga. Aleluia. Tau ina ia finagalo malie mai le Atua. Yeah. I mea o lo o tatou fai, ma mea o lo o matou tatalo atu ai. Amen. Faamamanaina upu a tatalo, Yeah. faamanuiaina se gasegase, ia i ai se agaga e liliu ese ae toe foi mai, toe faafouina se mafutaga ma le Alii o Iesu Keriso, ona ua tatou iloa ua lata tele lona toe afio mai. Yeah, okay. Ko mai lo, ko mai lo live. Can I, sir? Yeah. Sala? Yeah. Yeah, malo. Yeah. In Jesus' name. Amene. Ia, o, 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 o lau, o lau faamanuia, so o se lalomanu lava mai Aleipata le matamatagi aulelei, o fai lenei polokalame ma au polokalame, ia o le, o le afafine lenei po o le uso po o le tinā ia Lome e tautala atu, ia manuia tele, ia e atili latalata i le Alii, i lau, i lau, i lau mafutaga ma le Alii. Faafetai mo au tatalo, o ai na, o ai na, o ai na maua, o ai na iloa e maua nei avanoa, tatou te oo mai ai i nei mea faapenei. Ia o le isi, o le isi ou, ou te, na i ou, si ou tei e o lo o i Malua igoa ia Leilua ne i te i ua na maua mai. Glory to God. O ou māmā nā Leilua, tapena, tapena ma saga tapena mo le galuega a le Atua. O au o uma lava la la ou te iloa au e o i le Facebook ma tilotilo. Ia latou te iloa lava e leai se mea o faaletonu, e tau lava o le alii lava a. Ia faamanuia, faafetai mo au tatalo. Le uso ia Tu, ia o, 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 e, o, o Tu ua le, ua le, Ua Tu, ka lou uso ia Tu, faafetai Tu o te iloa o lo o e tatalo ma e pipii mai i le polokalame, ekalesia uma o a maua o, nei ua fai si taimi o lale ua faaalo mai ea sau ia maua, a o maua uma o au uo o uo ia talosaga. Faafetai i lo tou tatalo, ana leai o tou tatalo, ia tailo, a, e fesesea'i pe a. Martha, faafetai Martha, Aunty Martha, Mama Martha, thank you for your prayers. E uma o loo punonou i aiga e leai ni outou, e le o taua outou ma vaai mai ni tagata. Faafetai ma saga faafetai ma saga faafetai ma saga faafetai. Tai le tu. A? Mea o le pailifi, Tavita ma Pulotu. Oi, ma e o lo avea i maua mai i nei e oo i aiga, tulou faafetai e oo i Asau. Faafetai. Mea uma lava ina ia maua le malosi o tou tatalo nei e ala ai ona ma maua le, le malosi faapenei. Ia viia le Atua. Ne i misi e maua se isi, a o ma te iloa o lo o tele outou. Ia, o le Atua o lo o i ai manuia, o le Atua e i ai vavega, o le Atua e i ai, e i ai uaga e aumai mo outou mo lenei taimi. Manuia tele le Kerisimasi. Tamaitai, le afioga ia Afia Paipai foi. Ia, ma le tausaga fou, ma le tausaga fou. Tapuaia mai tatalo. Haleluia. Faafetai Sau, o lenei lava ma te gagana ae faafetai mo avanoa ua tuu mai. Ia, te iloa le taualuga lena o le tatou polokalame. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua i le lua soifua auauna. Te iloa foi e tele taimi e faatutugata, tele foi taimi e te lua pisi i lua fuafuaga, ia aemaise nai fanau, ia ae le mafai lava ona tuua le lua valaauina mai le Atua. Taualuga lena o le tatou polokalame i lenei tausaga, ia e foi ai lava le viiga ma le faafetai i le Atua. E i ai foi taimi e te lua maua ai gasegase o le tino, e ui ona o i tatou o lo o faapena ona tatou faatinoina le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Ia, upu e masani ai le tatou atunuu, e leai se isi e tu faamauga. E leai foi se isi e atoatoa sona malosi. Peitai, ia, o le tausiga o le tatou Alii ma le tatou Faaola i le lua soifua auauna, mafua ai ona tini le tatou savaliga i lenei tausaga, ae o lo o agalelei le Atua i le lua soifua. Ia, ofa alofa atu le tatou polokalame, maua e oulua tinā, aemaise o nai fanau, se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou fiafia. Ia, ae o le a ou nofonofo atu foi na o au i le tatou potu faasalalau nei i le tele o aso Faraile, seia maua, ia, ma seia lava le lua malologa. Ia ona ou fai mea faalogo atu lea po o le a se taimi e te lua toe taliu mai ai i le tausaga fou, ia ma faaauau le tatou galuega i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ma le tatou taualuga i lenei afiafi. Ia, viia le Atua, maua pea le ola ma le malosi. Ia, maua foi, o a foi mea o le a tatou maua i lenei Kerisimasi. Ia, e le o ni mea alofa, e le o ni mea ai, pau o le mea sili ma taua o le maua o le mafutaga ma fanau ma aiga, foi ma tumau le viiga i le Atua. Ia, o le matou tala lea leaga e leai se tupe. E leai ni tupe, a ua faauma Aga i ai se tupe, ia ua faatele ni tatou tala. Ah. E le o ni euro po o ni ario lou tala. Viia le Atua, malie sau. Ia. Ia, viia le Alii nei afiafi tinā, alofa tele mo oulua, tatou toe feiloai i se tausaga fou, i se aso le masalo po o le Ianuari. Ah, aua foi ke lua umi ke ua galiga mai le tatou le tatou atunuu i le tatou polokalame a ngā lava e fai le lua malologa. Amene. Ia. Ia. Alofa tele mo oulua. Tai lava sau. Nai Samoa e. Ia, o lou mele nei. O talosaga. Manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga And fou. God bless you Soifua ia. all. Jesus' name. Ia o le a masiva. Leai e siva. Manatua pea oe i lenei Kirisimasi. E ui ina faigata ua misia o ou foliga Ua tatagase ai nei lou fatu O i au e tafia vaai atu Atonu e. i ai se aso e tali ai o lau tatalo manatua pea oe i lenei Kirisimasi. E ui ina faigata e le vaaia o lau ataata. Merry Christmas, Samoa. Ua tatalase ai nei lou fatu o ia ue tafia vaai atu. Ae atonu e i ai se aso e tali ai o lau tatalo manatua pea oe lau pele i lou loto e e maligi loa i mata le manamea se i fai mai se tala tafia fusi atu ma hopo mai oe e malie ai lou loto e lenei Kirisimasi ou te manatua pea lava oe. Amen. Taimi o aso fiafia le aso fanau o Iesu le Mesia le taunuuga lea o galuega iu ma le manuia a o le ao faatali pea pe sau afea le manamea atonu e i ai se aso e tali ai o lau tatalo manatua pea oe le manamea i lou loto e e maligi loa i mata le manamea se i fai mai se tala tafia opo atu ma fusi mai oe e malie ai lou loto e lenei Kirisimasi ou te manatua pea lava oe lenei Kirisimasi ou te manatua pea lava oe lenei Kirisimasi ou te manatua pea lava oe. Radio Samoa. 1593 Amo. Talofa o a'u o Leilani. Matou te nonofo faatasi ma lo'u to'alua, le ma fanau ma nai o'u matua. Ou te valaau i le Healthline pe afai e lagona le tino ma'i e se tasi o i matou. E leai se totogi o lenei auaunaga, ma e mafai ona ou talanoa i se tausima'i mo fautuaga tau soifua maloloina ma faamatalaga i mea e tatau ona fai. Ou te valaau i ai ae le i tigaina se isi o i matou. E avanoa i taimi uma, 24 itula o le aso, mo aso uma o le vaiaso. E maua foi le fesoasoani mo se faamatala upu pe afai o e fia talanoa i lau lava gagana. E leai foi se totogi. Valaau loa le Healthline i le 0800 611 116. Talofa lava Samoa, o au foi nei o Annie mai le tatou fale taavale lauiloa o le Car for You. Afai lava ta saili sau taavale, leai se laisene pe maua le laisene a o e faigaluega tumau ma lelei lou suafa, e faigofie lava i le Car for You ona fesoasoani mo oe. Maua le tatou cashback pe a manaomia le fesoasoani. Talofa lava Samoa, o au foi lenei o Alofa. Aua ne i galo le tatou Facebook page o le Car for You, pe te susu mai i le matou tuatusi 300 Grey South Road Manurewa, pe faasootai mai le matou telefoni 0800 227 4968, faafesili mo Ann po o Alofa. Tofa soifua! O le R-Dash Travel o le kamupani numera tasi i le taugofie o pasese mo femalagaaiga i Samoa faapea le malaga mai i Samoa i Niu Sila nei. Afe ane loa i le ofisa o le R-Dash Travel, 185 Great South Road i Manurewa, pe vili mai i le telefoni 392 0400, 392 0400 mo le R-Dash Travel. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Ua i i te whanua lalo. O lea ua tulai mai le tatou taimi le uati i lenei foi vaega o le afiafi, ia ua 13 minute ona ta lea o le itula 10. Faatalofa atu a Faatusa Gasolo, faafetai le faatasi mai. Manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou mo oe ma si ou aiga. Le gata foi lea Tofu ai ono tautolo talofa e Tofu. Ia, matau atu lea lava e te mafuta mai le tatou polokalame manuia le Kerisimasi aemaise foi le tausaga fou mo oe ma si ou aiga. Se i aute Fotualii, alofa atu se i aute, faapena foi ona faamanuia le Kerisimasi ma le tausaga fou mo oe ma si ou aiga, Penise Taavili, faapena foi. Ia, Lasi Letalu, Sofia, alofa atu, faapena foi ona faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou. Selina Siosi, alofa atu, manuia malologa o lenei po. Yeah, Merry Christmas and Happy New Year to you and your family. Yeah, ma i latou uma lava pei ona maua mai le tatou polokalame, ia ua fai si toatele o lenei afiafi. Ia, e i ai lou manatu maualuga o lo o faapena ona agalelei le Atua. Ia, ma outou uma lava i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ma maua foi se Kerisimasi ma se tausaga fou manuia i le tatou atunuu uma lava pei ona maua mai le tatou polokalame i lenei foi aso Faraile. Ia, o le taualuga ai lena o le tautua nai tinā, pei ona i ai le la auaunaga mai lava foi i le amataga o lenei tausaga ia Ianuari, ia seia paia mai foi lenei tausaga, aso 20 lenei o Tesema 2024 ua taualuga atu ai le la polokalame ma le la tautua mo lenei tausaga. Taupule i le ola ma le malosi mai le Atua tatou te aulia le tausaga fou. O le faapena ona toe taliu mai nai tina, ia pe a toe amatalia le la tautua pe ona i ai. Ia, ma ua ou manatu foi o le a taualuga atu ai foi nā ma le tatou polokalame i lenei afiafi, momoli atu le agaga o le faafetai ma le faamalo mo tatou uma lava, ia pei ona maua mai le tatou polokalame ma le tatou tautua i lenei foi vaega o le afiafi, ia ma manuia ia fuafuaga le gata foi lea polokalame faagasolo pei ona i ai tatou i le faaiuga o lenei vaiaso, tapenapenaga foi aua ia faatauga o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, na ona faamanatu mo oe lou saogalemu i luga o le auala, ia aemaise lava foi nai vaega e tatau ona ave i ai lau faamuamua, ia pei ona i ai lau taavale, vaai lau ata aua le tuua i totonu o le taavale ae alu te faatau, vaai lau telefoni aua le tuua i le taavale, po o le a lava se mea e te iloa e ono attack ai e le au leai ni fai ai lau taavale, ia faamolemole, ia e alu ma ave mea na i lau ato ma loka lau taavale. Manuia malologa o lenei po, manuia fuafuaga o lenei faaiuga o le vaiaso. Feiloai tatou i le aso Gafua, sausiufanua seuseu faasoifua ia. Tafia pale, ia fusia oe le uo. Ua tele se matausaga o te valavala. A o ou foliga e tumau pea i ou vaivata. Ua tele aso matausaga o. se aiga E alo i fea lou sa O te uu oe i ou lima Aua e te anu i le matamatagi Aua e toe pipisi uma mai e le lai Le maa sa tulafaina e le tufuga Ua avea ma maatuli manu maupito i luga Ua avea ma maatuli manu maupito i luga. Amata atu sa matou faamatalaga i le siva o le mauluulu. O le mauluulu e le tā i se pate. O le mea moni lena, e usu le pese ma lagi le pese, e tā i le pala. O le te. Samoa.